Марадз, 19 сахаты 30 минуты, майрӕмбон, заммана изӕр ӕмӕ махӕн та нӕ куыст ныр райдыдта. Хер кӕм ис рӕстдзинад ацы царды? Цыма нын фыццаг хатт у ахӕм ныхӕстӕ райдыдта, Юра. Цӕй, цасты ма дзы баззадысты, сахаты мӕрдӕгмӕ ахицӕни. Уый дӕр у, фӕлӕ арӕх куыд афӕстиат вӕййӕм, уый нӕ зоныс? Нӕ куысты миниуӕг ахӕм у, гӕнӕн нӕй, цӕмӕ райдыдтай ивгӕ цы ныхӕстӕ? Кӕдӕй-уӕдӕй мӕ бафарстай, бӕрӕгбон у абон ӕмӕ дын уый кой кӕнын. Фӕндзӕм июлы йӕ фӕбӕрӕг кӕнынц, йӕ царды нысан, йӕ куыст кӕмӕн у, уыдон. Кӕй бафӕллад, ууыл чи нӕ сӕтты, йӕ куыстӕй йӕхи атонын йӕ бон кӕмӕн нӕу, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ хиуӕтты мӕйгӕйттӕй чи нӕ уыны, уыдоны бон. Ахӕмты нӕ алчидӕр зоны, ӕвӕццӕгӕн. Ис ӕцӕгӕйдӕр ахӕм адӕм, фӕлӕ куыстмӕ маниакалон уарзондзинад адӕймаджы хорзмӕ не ркӕндзӕн. Психологтӕ ӕмӕ йӕ дохтыртӕ барынц карз нозтыл иузӕрдиондзинадимӕ. Афтӕ чи хъуыды кӕны, ӕмӕ ахӕм адӕймагӕй хуыздӕр кусӕг нӕй, зӕгъгӕ, уыдон раст не сты. Фыццӕгты гӕнӕн ис ӕмӕ о, фӕлӕ адӕймаг йӕ фӕллад куы нӕ уадза, уӕд куыдфӕстӕмӕ йӕ цӕстыты цӕхӕр байсысы ӕмӕ йӕ ницыуал фӕхъӕуы. Цыбыр дзырдӕй кус цӕрынӕн, сӕр кусынӕн нӕ фӕлӕ. Фӕлӕ сын бӕрӕгбон кӕй ӕрхъуыды кодтой, уый дӕр хорз у, бынтон рох не сты. Уӕдӕ нӕ хатдзӕг бӕлвырд у, фӕллад уадзын дӕр хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ иугӕр иууыл ууыл дзурӕм, уӕд ма фӕндзӕм июлю туристон агентады равзӕрды бон. Сӕ фыццаг фӕзынд Английы фӕзынди фыццаг 1845 азы. Йӕ саразӕг Томас Кукы бафӕндыд адӕмы нозтӕй фӕиппӕрд кӕнын ӕмӕ сӕ балцы аласта сӕрмагонд поездыл. Хӕдӕгай цалдӕр бонмӕ сӕ хуыпп скӕнын дӕр нӕ бауагъта. Ахӕм Томас Кук ныры поезды куы аид, цӕмӕй хуыпгӕнджытӕ дӕр фӕкъаддӕр уой. Фӕлӕ дӕ ныхасмӕ ма дын бафтаудзынӕн, цы зӕгъон, уый ис. Цалдӕр азы фӕстӕ бӕлццӕттӕ канд Английыл нӕ зылдысты, фӕлӕ ма сӕ Кук ласын райдыдта фӕсарӕнтӕм дӕр. Цыдысты Европӕмӕ, 1865 азы та фыццаг хатт туристтӕ афтыдысты Америкӕмӕ. Афтӕ зӕгъын, цымӕ, дам, туристон лӕггӕдтӕй спайда кодта суанг Марк Твен дӕр. Уӕдӕ уымӕ гӕсгӕ Томас Кукӕн йӕ хъуыддӕгтӕ ӕвзӕр нӕ цыдысты. Сӕ фыццаг агентады равзӕрдӕй фӕндзай азы рацыд, фӕлӕ сӕ сӕ дӕлхӕйттӕ байсты 85, сӕ лӕггӕдтӕй та ӕдӕппӕтӕй спайда кодтой 3 милуан адӕймагӕй фылдӕрӕй. Кӕд сымахмӕ дӕр йӕ рӕстӕг, кӕд махмӕ дӕр йӕ рӕстӕгыл уыцы хорзӕх кӕсид, нӕ? Дӕу нӕ зонын, фӕлӕ уал ӕз сплан кодтон мӕхицӕн ӕргъымбылдты. Ой, зӕр хорз. Тӕхудиаг дӕ, фӕрнджын ут, хорз адӕм, цӕуӕм дарддӕр. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрад цух ӕййафы кусджытӕй. Цалдӕр боны размӕ уый тыххӕй дзырдтой нӕ бӕстӕйы хицауады ӕмбырды. 150 000 адӕймаджы нӕ фаг кӕны барадхъахъхъӕнӕг структурӕты. Ӕрхастой дӕнцӕгтӕ дӕр. Костромайы областы фаг не сты мидхъуыддӕгты хайады кусджытӕн сӕ 90%, Мӕскуыйы 75%. Бирӕты кусын бахъӕуы 14 адӕймаджы бӕсты. Сӕ мызд та чысыл у. Абарынӕн ӕрхастой курьертӕ ӕмӕ таксистты мызд. Афтӕмӕй та, зӕгъынц, барадхъахъхъӕнджыты службӕ тӕссаг у. Мызд ӕмӕ пъӕлицӕйӕгты кад фӕфылдӕр кӕнын. Уыдон сты, уавӕрӕй рацӕуын куыд и, уыцы гӕнӕнтӕ хатдзӕг скодтой хицауады уӕнгтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр абон сын сӕ службӕмӕ кӕд фаутӕ хӕссынц, уӕддӕр сӕ бирӕтӕ кусынц ӕнӕзӕрдӕхудтӕй. Нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй пъӕлицӕйӕгтӕ ӕвдисынц, сӕ куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй нӕ кӕсынц, уый. Зӕгъӕм, омскаг барадхъахъхъӕнджытӕ ихджын цадӕй фервӕзын кодтой, чи фӕцӕйдӕлдон кодта, ахӕм сывӕллоны. Уыцы кадртӕ уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм. Спасаем ребенка на воде. Офигеть. Давай! Терпи, сынок. Немножко еще, чуть-чуть! Давай! Тяни! Немножко еще давай! Ацы хъуыддаг хорзмӕ хорз фӕци амондыл. Ныр та иннӕ рмӕг. Хъуыддаг уыди Красноярскы. Бынӕттон цӕрӕг йӕ сывӕллоны рынчындонмӕ ласта, фӕлвӕццӕгӕн ӕрӕджиау кодта ӕмӕ пъӕлицӕйӕгтӕй ракуырдта, цӕмӕй йӕ уыдон сӕхи машинӕйы аласой сӕ сиренӕ скусынгӕнгӕйӕ. Внимание, водитель на перекрестке, останавливаем движение полностью, пропускаем автомобиль. Уӕвгӕ, полицейӕгтӕ канд адӕмы фервӕзын кӕныныл нӕ фӕкусынц, хатт сӕ баххуыс кӕнын бахъӕуы цӕрӕгойтӕ ӕмӕ мӕргътӕн дӕр. Бабыз йӕ лӕппынтимӕ фӕндаджы сӕрты ахизынвӕнд скодта. Нӕдӕр ӕй машинӕтӕ баурӕдтой, нӕдӕр полицейӕгтӕ. Бахъуыди йӕ иу кӕронӕй иннӕмӕ ахизын ӕмӕ хъуамӕ йӕ фӕнд сыххӕст кодтаид. Цӕмӕй бумбулиджын бинонтӕ сӕ бынатыл ӕнӕфыдбылызӕй сӕмбӕлой, уый тыххӕй полицейӕгтӕ машинӕтӕ баурӕдтой. Куыд федтам, афтӕмӕй бабыз ӕмӕ йӕ лӕппынтӕн сӕ балц амондджын рауад. Уый уӕрӕсейаг горӕтты нывтӕ, фӕлӕ хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ сӕхи фӕдарынц нӕ республикӕйы полицейӕгтӕ дӕр. Хъуыды ма йӕ кӕндзыстӕм, 2012 азы доны цы машинӕ ныххауд, уырдыгӕй полицейӕгтӕ фондз адӕймаджы куыд фервӕзын кодтой, уый. Цалдӕр азы размӕ цыппӕрӕм уӕладзыгӕй рахауд дыууӕаздзыд сывӕллон. Полицейӕгтӕ йӕ уайтагъд рынчындонмӕ аластой ӕмӕ уый фӕрцы сывӕллон фервӕзт. Уӕдӕ мидхъуыддӕгты органты кусджыты фӕрцы йӕ цард нӕ аскъуыд арсы лӕппынӕн дӕр. Цӕф сырды ӕрцахстой ӕмӕ йӕ фосы дохтыртӕм аластой. Уымӕй сдзӕбӕх кодтой ӕмӕ ахӕм цаутӕ иумӕ дыууӕ не сты. Уӕдӕ дыууӕ боны размӕ та Уӕрӕсейы сбӕрӕг кодтой паддзахадон автоинспекцийы кусджыты бон. Советон заманы куыстуат архайын райдыдта 1936 азы. Уӕд фӕндаггон домӕнтӕ уыдысты ахӕм фистӕгӕй цӕуӕг фӕндагдӕтты барӕгӕн, барӕг хӕдтулӕгӕн. Канд автоинспекторты куысты нӕ, ӕмткӕй полицӕйы службӕйы бирӕ цыдӕртӕ аивта. Уӕвгӕ ма абон дӕр ивы. Фӕлӕ дзы раздӕрау фӕллой кӕнынц бирӕвӕрсыг ӕмӕ курдиатджын адӕймӕгтӕ. Хатт та ма дзы ахӕмтӕ дӕр разыны ӕмӕ зӕгъдзынӕ, ацы адӕймаг мидхъуыддӕгты хайады цы кусы, зӕгъгӕ. Чи дзы музыкалон инструментӕй фӕцӕгъды, чи ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы, чи дыргъдӕттӕ садзы, чи спортивон ӕнтыстытӕ вдисы. Зӕгъӕм, мидхъуыддӕгты министрад Алагиры районы хайады та кусы Мӕргъиты Таймураз. Йӕ нывтӕ йын чи фены, уыдоны нӕ бауырны, пъӕлицӕйагӕн йӕ бон пъеро ӕмӕ ахорӕнтӕй афтӕ ӕнтыстджынӕй архайын у, уый. Уӕдӕ куыд фидауынц иумӕ органты куыст ӕмӕ сфӕлдыстад, ууыл аныхас кӕндзыстӕм хистӕр лейтенант Мӕргъиты Таймуразимӕ. Абон у нӕ студийы уазӕг. Таймураз, Йӕхӕдӕг фӕзынди. Изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Таймураз, абон дӕ къухмӕ мийаг кърандас райстай? Абон ручки уӕлдай ӕндӕр ницы арӕзтон. Уый куысты? Куысты. Ма нын бамбарын кӕ, дӕуӕн дӕ куыст у оперативон радхӕссӕг. Цы хауы дӕ функцитӕм, дӕ хӕсмӕ, цы дзы фӕкусыс? Мӕ функцитӕм, мӕ хӕсмӕ суткӕ мидӕг хауы Районы мидӕг, например, Уӕлладжыры комы мидӕг цыдӕриддӕр хабӕрттӕ цӕуынц преступлениеуа, происшествиеуа, уыдон уыцы хабӕрттыл афтӕ зӕгъӕм, отвечать кӕнын. Ерын кӕм авари ӕрцыди, кӕм ӕндӕр хуызы происшествие, уырдӕм соответствующие службӕ арвитын. Ӕмӕ уым закъонмӕ гӕсгӕ куыдӕй зӕгъон, материал же ӕмбырдгонд цӕуы, цӕмӕй дарддӕр же закъонмӕ гӕсгӕ уыцы материал рассматриваться кӕна. Ома ӕппӕты фыццаг, кӕд ӕй раст бамбӕрстон, ӕппӕты фыццаг ӕппӕт цауты тыххӕй хъуыддаг бахӕццӕ вӕййы дӕумӕ, дӕ фыццаг базоныс. Мӕ ды уый фӕстӕ та цавӕрдӕр хӕслӕвӕрдтӕ райсыс, раттыс иннӕ группӕтӕн ӕмӕ къордтӕн. Полицийы мидӕг афтӕ зӕгъӕн и то, что цы службӕйы кусын ӕз дежурная часть, уый у мӕнӕ куыдӕй зӕгъон, зӕрдӕ, мозг, цалцыдӕр хабӕртты цӕуын сюрд, райдайын сюрдгӕй ӕмӕ фӕуын сюрдгӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ фыццаг преступление, происшествие хабар уырдӕм бацӕуы ӕмӕ се ппӕт фыццаг хабар мах базонӕм. Мӕ же иннӕтӕн дӕр се ппӕтӕн дӕр мах фехъусын кӕнӕм. Мӕ нӕ хӕс у цас нӕ бон тагъддӕр у, уыцы куыст бакӕн. Таймураз, зӕгъӕм, куыстӕй дӕ нӕ ратыдтам ныртӕккӕ? Миййаг, афтӕ дӕр ма федтай. Хорз, ӕмӕ афтӕ, ахӕм фарст. Зӕгъӕм, ивгъуыд суткӕмӕ мӕнӕ цы рӕстӕг бакуыстай, дӕ цӕмӕ аздӕхтай фылдӕр де ргом, цы федтай, Уӕлладжыры комы цы рцыди? Ну, мӕхӕдӕг фыццаджыдӕр ам Дзӕуджыхъӕуы райдыдтон кусын, ӕртӕ азы бӕрц ам куыстон, фӕлӕ... Мӕнӕ мӕнӕ фӕстаг суткӕмӕ, мӕнӕ кӕцӕй рацыдӕй? Абон ма Алагиры районы цы рцыди? А, абоны мидӕг. Ну, афтӕ зӕгъдзӕн зындзинадӕй, бынтон зындзинадӕй нӕ Хуыцау бахизӕд, ницы рцыдис, фӕлӕ афтӕ. Лыстӕг цыдӕртӕ. Бытовой, бытовой хабӕрттӕ. Мӕн мӕ цӕстӕй зӕгъын кӕмӕн и, уыдонӕн. Мӕнӕн цымыдисаг у. Кӕмдӕр цыдӕр дих кӕнынц, кӕмдӕр чи хӕдзар дих кӕны, кӕмдӕр цыдӕр судебный хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ сӕ бон адих кӕнын нӕу, сӕ бон баныхас кӕнын нӕу. Мӕ та кӕдфӕндыр милици, полициимӕ дзурынц, мӕ та полици хъуамӕ хабӕрттӕ хъуамӕ Фӕлӕ дӕу куы федтой, уӕд цы адих кодтой ӕви дарддӕр дих кӕнынц? Фӕсыкуал сты. Бынтон сразу нӕ. Уӕддӕр ма се ппӕтмӕ дӕр иу сӕрызонд нӕй, цӕмӕй сразу иу ныхасӕй байхъусой ӕмӕ дӕ бамбарой. Иу сӕрызонд нӕй адӕммӕ цӕмӕндӕр. Афтӕ та дӕр дӕр ма дӕ бон куыд рацӕйдзӕн, афтӕ та ма ноджыдӕр дӕ бон с утра райсомӕй цы хабар мидӕг мӕ рӕстӕг хардз кодтон, фӕстӕмӕ та уырдыгӕй звонокмӕ та сӕ бон цыдӕр бадих кӕнын ӕмӕ та ногӕй дзур, мӕ та ногӕй сӕ хабар сын рӕстмӕ кӕн. Афтӕмӕй дӕ мидӕмӕ хонын райдайдзысты, Таймураз, уыцы иутӕ. Фӕлӕ ма дӕуӕн уырдӕм ацӕуӕн? Мӕнӕн ацӕуӕн нӕй. Ӕз отвечать кӕн за сбор материала, за направление. Ну, уыдонӕй уӕлдай та ма хӕцӕнгарзӕй цыдӕриддӕр вооружение, разоружение иууылдӕр мӕ хауынц уыдон дӕр. Ды науи къорд арвыстай? Отделы дӕр, полицийы отделы мидӕг дӕр цыдӕриддӕр хабӕрттӕ цӕуы мӕ районы мидӕг дӕр уыдӕттыл ӕз отвечать кӕнын, афтӕ зӕгъӕн ис. Ды иунӕгӕй нӕ дӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Ну, помощник ма мын ис, помощник. Йе афтӕ вӕййы, ӕмӕ зӕгъӕм, цавӕрдӕр хъуыддӕгты тыххӕй дӕуӕн нӕдӕр дӕ бинонтӕн, нӕдӕр дӕ зонгӕтӕн цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдты тыххӕй радзурӕн нӕ вӕййы? Нӕ, нӕ кӕсӕй, иууылдӕр хабӕрттӕ кӕмӕн ис дзурӕн. Мӕ дӕ фӕрсгӕ фӕкӕнынц? Фӕрсгӕ так нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ адӕймаг бынтон се ппӕт дӕр хабӕрттӕ куы дзура, уӕд сӕрраудзысты. Фӕлӕ уымӕ сын уыд цы дзуапп раттыс? Цӕмӕн дӕ хъӕуы? Ну, уый ноджы цымыдисдӕр кӕна Цас фылдӕр зонӕ, уӕззындӕр цӕрынӕн. Фӕлӕ уый мах афтӕ бафарстам, уӕд махӕн дӕр ахӕм дзуапп раттис. Цы уын зӕгъон? Нӕ уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ устав чи хуыйны, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт хабӕрттӕ сымахӕн и бӕлвырд табу кӕй хонынц, ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕ дзурӕн нӕ вӕййы. Ахӕмтӕ дзы и? Кӕдфӕнды дӕр. Мӕхӕдӕг дӕр ома мӕ должность ахӕм у, то что доступ секретности-мӕ дзурӕн. Мӕнӕн ацӕуӕн дӕр нӕ бирӕ рӕттӕм, ограничений мын ис мӕ уый тыххӕн афтӕ. Хынцфарста кӕнӕм, Юра, искуыдӕм ома фӕсарӕнтӕм искуыдӕм, Вик? Даже мӕнӕ Ирыстоны ӕддӕмӕ дӕр куы цӕуы, ӕддӕмӕ фыссын хъӕуы рапорт. Ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы сусӕгдзинад ахъӕримӕ парахат и, уӕд аххосджыныл цы рцӕудзӕн? Фыццаджыдӕр мӕ хицауадыл ныхас министерстве рцӕудзӕн, уый же кӕхъхъӕр уӕд. Ӕндӕр и фӕстӕ та мӕм ӕндӕр исты бахӕццӕ уыдзӕн. Арфӕ дын ничи ракӕндзӕн, нӕ? Хорз хабар мын ничи фехъусын Нӕ, уый сӕ бон куыстӕй сисын дӕр уый тыххӕй, ӕви нӕ? О, йӕ бон у, йӕ бон у. Сӕ бафӕнда, уыдон. Таймураз, фӕстӕмӕ раздӕхӕм Уӕлладжыры коммӕ, стӕй районмӕ ӕмткӕй райсгӕ. Цы аргъ скӕнис? Ӕвӕццӕгӕн зоныс, иннӕ районты дӕр бынтон ӕдас не сты адӕм, ӕмӕ цы аргъ скӕнис, зӕгъӕм, Уӕлладжыры комӕн йӕ фыдракӕндты нымӕцмӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ, цӕмӕ зӕгъын, Уӕлладжыры ком у, туристтӕ кӕдӕм агуылф кӕнынц фылдӕр, уыдонӕй иу. Уый куыд фӕбӕрӕг и? Фӕфылдӕр сты, фӕкъаддӕр сты, кӕрӕдзи мбарынц, не мбарынц? Афтӕ зӕгъдзӕн то, что вӕййы дзы. Кӕдфӕнды мӕнӕ тем более Верхний Фиагдон, кӕдфӕнды дӕр считай, что алы сменӕйы дӕр дзы вӕййы сообщений, мӕ та кӕмдӕр Куыстмӕ цӕуӕгау кӕмдӕр туристӕн музыкӕ хъӕрӕй зары, кӕмдӕр цыдӕр, кӕдфӕнды дӕр вӕййы, ома афтӕ нӕ фӕвӕййы, цӕмӕй сабыр уал цыдӕр. Йӕхӕдӕг Таймураз иугӕр сдзырдтам хъӕрӕй музыкӕмӕ хъусынц, зӕгъгӕ, мӕ уӕд цас уыди, 2 азы размӕ уыди, мӕнӕ дыууын ӕртӕ сахат фӕстӕ хъуамӕ уынгты дӕр. Дыууын дыууӕ сахат фӕстӕ. Дыууын дыууӕ, нырӕй фӕкъаддӕр кодтой. Министерство нӕхи республиканский закъон скодтой, мӕ же уымӕ гӕсгӕ. Мӕхи цы закъонмӕ исчи йӕ хъус дара адӕмӕй, ома махмӕ дыууын дыууӕны, фӕлӕ ӕхсӕвы дыууадӕсӕм дӕр ма хӕйттӕй музыкӕ скӕнынц. Уым та же афтӕ. Хабар куы ничи ракӕна полициимӕ, уӕд все нормально. Не хабар куы уа, уӕд же Ме зӕгъӕм, полицийы кусӕг йӕхӕдӕг федта. Хабар ӕм ничи ракодта, фӕлӕ... куыд нӕ. Уый же йӕхи... Ну, афтӕ зӕгъдзӕн то, что к сожалению, полицийы мидӕг дӕр бынтон идеальный сотрудниктӕ нӕй. Ӕмӕ чи, ну, куыдӕй зӕгъон, чидӕр йӕ ныфс цӕмӕдӕр нӕ хӕссы, чидӕр кӕйдӕр, кӕйдӕр размӕ тырнын хъӕуы, кӕйдӕр та йӕхи ныфсӕй ацӕудзӕни мӕ уый дӕр дзы вӕййы. Йӕ афтӕ зӕгъыс, идеальныйтӕ нӕ вӕййынц нӕ, ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ идеалон полицейаг уый цавӕр у? Хъуамӕ дӕм определенныймӕ гӕсгӕ понятитӕ ма уа. Кӕд ӕрбацыдтӕ закъонмӕ гӕсгӕ кусын, закъонмӕ гӕсгӕ кус, кӕд подчиненный дӕ, уӕд та дын дӕу бӕсты зиахъуыды кодтой. Ды просто дон цы дзурон, цы уый скӕн. Ӕндӕр Алкӕмӕ дӕр чи зондджын ныхасӕй фӕндыра кӕн, чи йӕхи ома инициативӕ рахӕсса кӕмдӕр цыдӕр. Цы дын дзурынц дӕ хистӕртӕ, йой скӕн. Фӕлӕуу, Таймураз, ме зӕгъӕм, дӕ мид-зӕрдӕ ӕнкъарыс, цыдӕр раст нӕ бакӕндзынӕ, цы афтӕ нӕ зӕгъыс, цы дын зӕгъынц, уый бакӕ. Ну, уӕд та цы кӕндзынӕ? Структурӕйы мидӕг афтӕ у, то что дӕ бӕсты зи алцыдӕр хъуыдыгонд у. Мӕ дӕ ницыуал хъӕуы. Зи. Ну, Мӕнӕ гӕххӕтты дӕр точно афтӕ нӕм у, алцыдӕр зи дӕ разӕй конд ӕрцыди, стыр хицауад зи дӕ бӕсты алцыдӕр скодта. Таймураз, мӕ уый адӕймаджы гад нӕ кӕны? Кӕмдӕр у, кӕмӕндӕрты у. Чидӕртӕ йӕхи йӕ сӕрмӕ нӕ фӕхӕссы мӕ сӕ чидӕр быхсы, чидӕр нӕ быхсы. Уымӕй куыстӕй ацӕуы, чи нӕ быхсы, уый? Ну, фӕстаг рӕстӕг нӕм ахӕм, куыдӕй зӕгъон, зындзинӕдтӕ рвитӕм, то что лидзынц адӕм. Увольняться кӕнынц, пенсимӕ цӕуынц. Кӕмӕ ис пенси, пенсимӕ, кӕмӕ нӕ, уыдон молодойтӕ в основном нӕ быхсынц. Ома мын ӕрдӕбон цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрхастам Мӕскуыйы ӕмӕ ма Костромайы, мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны дӕр Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, махмӕ бынтон ахӕм зын нӕу, фӕлӕ мӕнӕ ӕз же кусын 2016 азы мӕ уӕдӕй нырмӕ абоны онг мӕнӕ ӕртӕккӕ цы ситуаци ник ник аст аз мидӕг зын хъуыды кӕнын ӕртӕккӕ. Цы у, цы дзы цӕуы, цы у йӕ зындӕр? Нал сӕм может мӕнмӕ гӕсгӕ адӕммӕ кусын. Может, молодежь дӕр же фӕивтой. Кӕд мӕнӕ чысыл раздӕр цӕй кой кодта Люда, уым ис, дӕ бӕстӕ ахъуыды кодтой, зӕгъгӕ, мӕ ныртӕккӕйы фӕсивӕд сты. Мӕ бӕсты цӕмӕ хъуыды кӕнынц, мӕхӕдӕг ӕртӕккӕ куы афӕлдахдзынӕн хӕхтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ кӕд уый психологи, хуымӕтӕг психологи. Алчидӕр алыгъуызон хъуыды кӕны. Ӕмӕ уӕд кусгӕ кусын адӕмимӕ архайгӕйӕ психолоджы миниуджытӕ фӕхъӕуы? Ис нӕм психологтӕ дӕр нӕм На, на, ды дӕхӕдӕг куыд Фӕлӕ же ка кусай, же мӕнмӕ гӕсгӕ афӕдзтӕ ка кусай, же дӕхӕдӕг же психологы хӕсӕн фӕфӕсуй ӕмӕ Мӕхӕдӕг дӕр учебкӕ куы проходить кодтон, ахуыр куы кодтон, же кусын куы райдыдтон, уӕд уым дӕр нӕ ахуыр кодтой психологийы фӕдыл, куыд цы, кӕимӕ куыд ныхас кӕуы, кӕимӕ рӕсугъддӕр ныхас кӕуы, корректно, некорректно. Мӕ ноджы практикӕйы мидӕг же йӕхӕдӕг йӕхи вдисы, кӕимӕ куыд дзурын хъӕуы, кӕимӕ куыд ныхас кӕнын хъӕуы. Кӕй ӕмбарай, то что дӕ нӕ бамбардзӕн, уӕд ӕй куыддӕр грамотно Дӕ куысты мидӕг ӕрхъуыды кӕндзынӕ, кӕнӕ дӕхи дӕхиуыл цы рцыди ахӕм, кӕнӕ та де мкусджыты ӕмӕ мӕнӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ уыцы хъуыддаг иттӕг хорз сарӕзтат, мӕнӕ уырыссагау афтӕ фӕзӕгъынц высший пилотаж, зӕгъгӕ, полицейӕгтӕ сӕхӕдӕг афтӕ фӕдзурынц, хъуыддаг афтӕ акодтой ӕмӕ сарӕзтой, ахӕм цау уыди? Уыдис, уыдис. Иу сӕм мӕхи мӕхи сменӕты рӕстӕг дӕр уыдис. Мӕн радзурӕн и цымыдисаг нын у. Ну, афтӕ бынтон цӕмӕй се ппӕт дӕр хабӕрттӕ ӕрхъуыды кӕнон, фӕлӕ иу хатт хъуыды кӕнын, земӕ райдайӕн куыстытӕ Уӕлладжыркоммӕ перевод куы скодтон, уӕд райсомӕй мӕм 5 сахатыл райсомӕй звонок ӕмӕ мӕ машинӕ дам мын адавтой. Мӕ Мах дӕр оперативно Алагиры выходтӕ кӕсдзысты, ома йын рацӕуӕнтӕ ӕмӕ бацӕуӕнтӕ кӕм ис, уым адӕм ӕрхгӕдтам, сотрудниктӕй сӕ ӕрхгӕдтам, кӕм ГАИ, кӕм ППС ӕмӕ случайным образом ГАИ-йӕн сӕ цурты рацӕйцыдис. Афтӕ рауадис, мӕ Тъамискырдӕм уырдӕм куыд фӕцӕйцыдис, афтӕ махуӕттӕ ауыдтой, Мӕ баурӕдтой же машинӕ же бӕрӕг уыдис, номертӕ алцыдӕр бӕрӕг нӕм уыдис, цы у, куыд у. Машинӕ хицау чи уыди, уый же мӕнмӕ уыдис уыцы момент, мӕ ӕз же дзы заявлени тедты, ӕмӕ цы хъуыдис, мӕ куысты фӕдыл мӕ цы хъуыдис кӕнын, уыдӕттӕ же кодтон. Одновременно куыд передавать кодтам, хабӕрттӕ куыд решать кодтам, адоны баурӕдтой, мӕ же нӕхимӕ отделмӕ ӕрбаластой, мӕ Уымӕй дарддӕр рабӕрӕг и то, что сыхаг, дзырдтӕ куыддӕртӕ ӕмӕ Сыхаг? Афтӕ дӕр рауайы. Ӕнӕдзургӕ машинӕ тардта, йӕ хуылфы ныссыгъдӕг кодта ӕмӕ в итоге машинӕ рабӕрӕг кодтам ӕмӕ йӕ хицауӕн фӕстӕмӕ радтам. Цалынмӕ сфӕлдыстадмӕ нӕ рахызтыстӕм, нӕ, уӕдмӕ ма Таймураз, дӕ хорзӕхӕй, цы у ӕппӕты зындӕр дӕ куысты? Мӕ куысты кӕдфӕндӕр адӕмимӕ кусын. Афтид мӕнӕ ди мӕнӕ куыд зӕгъон, преступникке зӕгъон, заявители зӕгъон уӕлдай нӕу. Мидӕгӕй дӕр зын у кусын, кӕимӕ кусы, уыдонимӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕрдӕбонӕй куы загътон, бынтон идеальный кусджытӕ дӕр нӕй. Алчидӕр Может, кӕмӕндӕр, может, ӕз дӕр кӕмӕндӕр идеальный нӕ уыдзынӕн, фӕлӕ адӕймаг Чидӕр стараться кӕны, чидӕр та нӕ стараться кӕны афтӕмӕй. Дӕ рады фӕстӕ фӕллад вӕййыс алы хатт дӕр? Куыд фӕндыр. Уый ӕнцон куыст нӕу. Фынӕйхъуаг точно вӕййы. Ӕнцон куыст нӕ уый бамбӕрстам, уӕвгӕ нын ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кодтай, фӕлӕ нӕ уый йӕ зонӕм ӕмӕ йӕ бамбӕрстам, дӕ фӕллад кӕм суадзыс, уый та у сфӕлдыстад, нывкӕнынад. Нӕ уацхӕссӕг Цорӕты Ангелинӕ абалц кодта сымахмӕ, Алагирмӕ, цытӕ федта ӕмӕ йӕ цӕст цӕуыл фӕхӕцыди, уыдон та сымахӕн ӕвдисӕм ӕмӕ уын сӕ дзурӕм табуафси. Хистӕр лейтенант Мӕргъиты Таймуразӕн ацы дзаума лӕвар бакодтой. Фыццаг бакастӕй дзы диссагӕй ницы ис, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм сныв кӕнын хъӕуы, уӕд дзы равдисын ӕмбӕлы алы фӕзилӕн дӕр. Раст ма йыл рухс куыд хауы, уый дӕр. Йемӕ цалынмӕ нӕ интервью исӕм, уӕдмӕ йе сныв кӕнынӕй Таймуразы бавзардзыстӕм. Таймураз нырма скъолайы куы ахуыр кодта, нывкӕнынад уӕд бауарзта. Ахуыргӕнӕг ын уайтагъд йӕ курдиат рабӕрӕг кодта. Стӕй йӕм къласонты зӕрдӕмӕ дӕр цыдис, кърандасӕй архайынмӕ куыд дӕсны у, уый. Арӕх ын-иу балӕгъстӕ кодтой, цӕмӕй сын исты сныв кӕна. Емӕ лӕппу сфӕнд кодта аивӕдты скъоламӕ бацӕуын. Зӕгъӕн ис, мӕ царды мидӕг мӕнӕ мӕ ацы, куыд зӕгъон, ӕрдзы лӕвӕрд мын куыд фӕзыди мӕ зӕрдӕмӕ, афтӕ ницы мӕ Цӕгӕйдӕр мӕхӕдӕг нӕ бамбӕрстон, ахуыр куыд фӕдӕн, уый дӕр нал бамбӕрстон. Отлично фӕдӕн от художественный школа. Мӕ фӕстӕ же хъуыды кодтон, дарддӕр мӕ цард цӕимӕ баиу кӕнон. Скъола каст куы фӕци, уӕд бацыд Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтмӕ, архитектурон факультетмӕ. Ахуыргӕнгӕ йӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕмӕ дӕсныйад хуыздӕр кодтой. Студент куы уыди, уӕд ӕй абоны бонмӕ йӕ уарзон нывгӕнӕг Леонардо да Винчи у. Мӕ уый стильмӕ гӕсгӕ дӕр уӕд цыдӕр тедтӕ кодтон, ӕмӕ ӕз проект тедтӕ гӕсгӕ ӕмӕ гумик ахуыр кодтон. Нывгӕнӕг йӕ куысты пайда кӕны алыхуызон мадзӕлттӕй: кърандас, ӕвзалы, ахорӕнтӕ, масло, суанг ма йӕм ис гӕххӕтты гӕбӕзтӕй кӕй сӕмбырд кодта, ахӕм куыст дӕр. Фӕлӕ ӕппӕтӕй фылдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы графикӕйы ныв кӕнын. Сцены скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд фылдӕр уарзтон кърандасы архайын. Мӕ, ну, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ ну, нӕ работӕт хорз скодтон. Таймураз ма ис бирӕ рӕстӕг кӕуыл бахардз кодта, ахӕм куыстытӕ дӕр. Зӕгъӕм, афӕдз дӕргъы йӕ каисты хӕдзары къул ныв кодта мыггаджы бӕлас. Фӕстаг пъланыл дзы фенӕн ис, цы хъӕуӕй рацӕугӕ сты, уыцы бынат, стӕй сӕ мыггаджы мӕсыг. Хиуӕттӕй сӕм исчи куы бацӕуы, уӕд нывыл ӕнӕбадисгӕнгӕ нӕ фӕвӕййынц. Бинонтӕн ӕхсызгон вӕййы. Сӕ сиахсмӕ бадзурынц ӕмӕ йын арфӕтӕ ракӕнынц. Тынг ныфс дӕтты уый мӕ дӕ мыггаг, афтид дӕ мыггагӕй дӕм исчи куы рбацӕуа ӕмӕ дӕ куы йӕхи куы фена нывы мидӕг, то мӕ куы йӕ уына, кӕмӕй рацыдис йӕ фыды фыд, йӕ фыды фыды фыд, чи уыдысты, цы уыдысты, чидӕр дӕр сӕ может хъуыды дӕр сӕ нал кӕнынц. Фӕлӕ сӕ искӕцӕй тетты куы ракъахӕм, афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд кӕмӕндӕр приятно. Нывгӕнӕгмӕ ӕвзӕр зӕрдӕйы уаг куы вӕййы, уӕд йӕ къухмӕ райсы кърандас ӕмӕ райдайы ныв кӕнын. Йӕ цот йӕ алыварс абадынц, ӕмӕ сӕ фыд куыд архайы, уымӕ зӕрдиагӕй фӕкӕсынц, Таймуразӕй та йӕ зындзинӕдтӕ айрох вӕййынц. Мӕнӕй дӕр нывы аныгъуылын, можно сказать, мӕ ну ницуал ӕндӕр хъуыдытӕ дӕм вообще мӕ нал ӕмбарыс. Просто надо куыст мӕ удовольствие получаешь. Таймураз куыд зӕгъы, афтӕмӕй цыфӕнды хъуыддаджы дӕр адӕймаг хъуамӕ уа фӕразон. Цы фӕндаг равзара, ууыл та ӕдӕрсгӕйӕ хъуамӕ цӕуа. Сорӕт Ангелинӕ Сугъараты Сӕрмӕт Киван Дериги сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Таймураз, сымахӕн уӕ пенси иннӕ адӕмӕй раздӕр райдай. Ме мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз бамбӕрстон, цы кусдзынӕ пенсийы, уый. Афтӕ у? Йӕ тӕккӕ йӕ къӕхтӕй. Ӕмӕ дӕхицӕн нывгӕнгӕ баззайдзӕн? Мӕ зӕронд бон ӕз зон, цӕуыл арвитдзӕн. Иу цалдӕр ныхасӕй ма йӕ ӕрныв кӕ уыцы зӕронды бон дӕр. Нырма дын раджы у, фӕлӕ. Ну, нырма раджы у, бӕргӕ, бӕргӕ нӕ нӕма мӕ фӕнды, фӕлӕ афтӕ зӕгъдзӕн, мӕ фӕндаджы план мӕ фӕстӕ ӕрбын, цӕмӕй афтӕ зӕгъон, ма цӕуыл тыхсон. Мӕ цотӕн, мӕ бинонтӕн даже афтӕ зӕгъон, пенсийы кӕсын уӕддӕр, цӕмӕй бынтӕ мын уа исты, цӕмӕй мацӕуыл тыхсон. Фӕлӕ ӕз иннӕ рӕстӕг та ӕз мӕнмӕ гӕсгӕ Нывкӕнгӕ. нывӕн уыди личкӕн. Равдыста аккаг дӕр сты мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ ахӕм хъуыдытӕ раджы у нырма уыцы хъуыдытӕ ныви. Хъуыдытӕ мӕм бӕргӕ уыдис, фӕлӕ рӕстӕг уӕвӕн нӕма ис уыйбӕрц рӕстӕг. Ӕндӕр хъуыдытӕ мӕм пълӕнттӕ бирӕ ис, фӕлӕ къухы нӕма бафтыд. Ну та стыр абондыл нымад у. Ӕмӕ фидӕны цы кусдзынӕ, уый зоныс, дӕ зӕрдӕ сӕударай уыйы. На уый та йыл фӕсмон нӕ фӕкӕныс мӕ полицейы куыст ӕнцон нӕу, дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, мах дӕр ӕй афтӕ ӕмбарӕм. Ортӕ дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн нывтӕ кодтаис? Ма мӕ царды, ну, нырма мыл цӕуы, фӕлӕ же кӕмдӕр зӕрдӕ бавзӕрстон, мӕ афтӕ зӕгъдзӕн, то что фӕсмон ницӕуыл хъӕуы кӕнын. Цы баййӕфтон, уый баййӕфтон, цӕмӕдӕр кӕцӕйдӕр дӕр опыт райстон. Дарддӕр дӕр цӕуын хъӕуы. Таймураз, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕнды бафӕрсын. Куысты куы вӕййыс, уӕд дӕм уым гӕххӕтты гӕбазмӕ кърандас вӕййы? Куыд нӕ. Ӕмӕ дӕ бахъуыди искуы нывтӕ кӕнын? Ну, тынг редкий моменттӕм бахауы, фӕлӕ иу цалдӕр хатты дзы скодтон мӕ сӕ. Фӕлӕ мӕ дӕ баййӕфта исчи нывтӕгӕнгӕ хицауад? Ма дзы цы фӕныв кӕныс хицауады ма уӕд хицауады ахӕм тызмӕг цӕсгом. Адӕймагӕн йӕ сӕрмӕ цы ныццӕвы, кӕсмӕ цы момент искӕн. Кӕсыс? Йе афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ сфӕлдыстады адӕймагыл тыхы мӕ хъару ӕфтауы, куы бафӕллай, уӕд дӕуӕн та куыд вӕййынц де нкъарӕнтӕ, дӕ хъуыдытӕ? Ныв, ныв куы фӕкӕныс, уӕд цы рцӕуы, дӕ зондахасты цы аивы дӕ зӕрдӕйы? Ну, афтӕ зӕгъӕн и то боны мидӕг уӕлдай нӕу морально, физически, психологически цӕмӕйдӕриддӕр бафӕлладтон, уыдон фесӕфынц. Согӕй дӕр? Цал минутмӕ? Ма уӕлдай, мӕнӕн просто йӕ момент ӕрцахсы и все. Диссӕгтӕ. Цы дӕ зӕрды ныв кӕнын райдайдзынӕ? Уӕд мӕнӕ куыд загътам раздӕр нӕ куысты миниуджытӕ ахӕмтӕ сты, зӕгъ, уӕд мах уыцы кърандӕстӕ немӕ рахӕсс-бахӕсс кӕнын хъӕуы, бон-изӕрмӕ нывтӕ кӕ. Ахъуыды кӕнын хъӕуы. Цӕмӕй сӕ искӕуыл ма цӕвай уыцы кърандӕстӕ, нӕ? Таймураз, стыр бузныг. Абон махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Е уый тыххӕй. Дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ куыд райа, кӕд цыфӕнды зын у, гъе уӕддӕр. Бузныг, бузныг. Ӕмӕ уый ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр. Стӕй дӕ нывтӕй. Не ппӕтӕн дӕр. Мах та равдыстмӕ ацӕудзыстӕм, йӕ рад куы рхӕццӕ уа, уӕд. Стыр бузныг. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзӕн. Бузныг. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ и. Люда, цалынмӕ мӕнӕ полицейагимӕ ныхӕстӕ кодтам, уӕдмӕ мӕ цӕст ӕрхастон нӕ ноутбукмӕ ӕмӕ дзы диссаджы хабӕрттӕ цӕуы. Куыд фӕзӕгъынц, Таймураз ахӕмтыл ахуыр у, фӕлӕ Уӕрӕсейы цӕрӕг иу йӕ сыхагмӕ цалдӕр ныхасы тыххӕй афтӕ фӕхӕрам ӕмӕ йӕ ӕфсӕн хӕтӕлӕй амардта. Ма диссӕгтӕ. Ну, фӕндзай цыппараздзыд. Ныртӕккӕ цӕуы уголовон хъуыддагӕй йӕм йӕ цард сарӕзта, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Фӕлӕ дарддӕр нӕ программӕйы кӕнӕм. Ирон ӕвзаг фӕзындис агурӕн системӕ Яндекс тӕлмацгӕнӕджы. Фӕрӕзы саразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕм бахӕсдзысты Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты дыууын ӕвзаджы. Уыцы хъуыддаг арӕзт цӕудзӕн къӕпхӕнгай. Ногтӕй дзы чи фӕзынд, уыдонӕй уал фыццӕгтӕй иу у ирон ӕвзаг. Проектыл кусдзысты ӕртӕ азы. Мобилон улӕфтуанты тексттӕ канд ратӕлмац кӕнӕн нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма фехъусӕн уыдзӕн дзырд, дзырдбаст кӕнӕ хъуыдыйад, куыд зӕлынц, уый дӕр. Ныридӕгӕн уал Яндекс тӕлмацгӕнӕджы ӕппӕтӕй арӕхдӕр фӕфӕрсынц тӕтӕйраг, башкираг ӕмӕ чувашаг ӕвзӕгтӕй. Уыдонӕй алкӕуыл дӕр Уӕрӕсейы дзуры 300 000 адӕймагӕй фылдӕр. Абарынӕн нӕ республикӕ ирон ӕвзагыл дзуры 400 000 адӕймаджы. Уӕдӕ куыд кусы уӕлӕфтуан Яндекс тӕлмацгӕнӕг? Куыд дзы ис пайда кӕнын ӕмӕ ма дзы куыст цӕуыл цӕудзӕн? Ӕппӕт уыдӕттыл дзурӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Онлайн-проект «Зӕрватыкк» сӕргълӕууӕг Рамоновайы хъӕуы скъолайы директор Бутаты Зауыр ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты ӕвзагзонынады кафедрӕйы аспиранткӕ Хуыдӕлты Маринӕимӕ. Акӕсӕм сӕм. Ӕнӕмӕнгӕй Юра. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Кӕй изӕр, уый хорзӕх уӕд. Бузныг. Уӕ нын тынг ӕхсызгон у. Марина, зонӕм ӕй, ӕмӕ бӕлвырдӕй мӕнӕ Яндекс тӕлмацгӕнӕджы тексттыл ныхӕстӕ ратӕлмац кӕныл ды куыстай. Цӕй мидӕг уыдысты дӕ хӕстӕ, куыд архайдтай уыцы проектыл? Цавӕр ныхӕстӕ уыдысты? Нӕ уый, цы куыстай уый, дӕ хӕстӕ цавӕр уыдысты? Хӕдзары бадтӕн. Ӕмӕ ноутбукмӕ гӕсгӕ тӕлмац кодтон. Программӕ дзы уыди, ӕмӕ уыцы хъуыдыйӕдтӕ, дынджыр хъуыдыйӕдтӕ, даргъ хъуыдыйӕдтӕ, цыбыр хъуыдыйӕдтӕ ӕмӕ уыдон тӕлмац кодтон, хӕдзарӕй сӕ кодта алчи. Ома уын загътой, мӕнӕ уын уӕ разамонӕг загъта, мӕнӕ уал ӕмӕ уал хъуыдыйады, кӕнӕ та уӕ ахӕм дзырдтӕ. Программӕйы. Программӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕхи сыфтӕ, зӕгъӕм, афтӕ. Программӕмӕ бацыдтӕ ӕмӕ кӕсыс, цӕуынц, уыцы хъуыдыйӕдтӕ цӕуынц. Ӕмӕ дӕ кӕцы дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы, уый ратӕлмац кодтай. Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди тӕлмац, уӕд ӕй дӕ бон уыди аивын. Афтӕ уыди. Мӕ дын ис модератор. Мӕнӕн уыди Ида Хозева. Мӕ модератор тынг хорз бакуыстам иумӕ, кӕрӕдзи мбӕрстам. Модератор уый амонӕг, куыстывӕрӕг? Нӕ. Ӕз ӕй ратӕлмац кодтон, мӕ йӕ зӕрдӕмӕ кӕмдӕр куы нӕ фӕцӕуа, уӕд ӕй аивдзӕн, кӕнӕ мӕ бафӕрсдзӕн, мӕнӕ дын ай цы у, кӕнӕ куыд у. Мӕ иуӕм байхъуыстон, ай аив кӕнӕдта, кӕнӕд раст у. Афтӕ куыстам. Марина, зӕгъ-ма, ӕмӕ уыцы дзырдтӕ, хъуыдыйӕдтӕ куы рымбырд сты, уӕд сӕ Яндекс йӕхимӕ куыд сӕ айсы, куыд у уыцы тӕлмацгӕнӕгӕй пайда кӕныны фӕтк? Чи сӕ рымбырд кӕны, куыд сӕ равӕры, зӕгъӕм, уыцы Яндекс, цӕмӕй мӕнӕ адӕймаджы цыдӕр ратӕлмац кӕнын бафӕндыд, зӕгъгӕ, ӕмӕ раст ратӕлмац кӕна, уый? Ууыл чи куыста? Уыцы системӕ мах ӕз иунӕгӕй нӕ уыдтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мах тынг стыр къорд уыдыстӕм. Мӕ дзы алчидӕр йӕ хай бахаста уыцы куыстмӕ. Ӕмӕ йӕ стыр системӕ у, йӕ дзы фыццаг хай фӕци. Тынг бирӕ дзырдтӕй конд у. Уыцы системӕ, куыд фӕзӕгъынц уырыссаг, загрузитӕй хъуамӕ скӕной. Тынг бирӕ. Зеруал фыццаг хай фӕци. Уый фӕстӕ, чи зоны, фӕстӕдӕр скуыста Яндекс переводчик скуыста, кӕмдӕр дзы раст нӕ вӕййы, фӕлӕ уый афтӕ вӕййы. Англисаг дӕр куы скуыста, уӕд уый дӕр кӕмдӕр-иу дзы рӕдыдтытӕ уыди, кӕмдӕр цы, мӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ хуыздӕргӕнгӕ цӕудзӕни. Хуыздӕргӕнгӕ загружаться кӕнынц уыцы йедтӕ, дзырдтӕ, Ересы системӕмӕ, уый ӕнцон куыст нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыцы куыст мах нӕ кӕнӕм. Мах сӕ ӕрмӕстдӕр ракодтам тӕлмац. Модератор сӕ сраст кӕны, дарддӕр та техникон ӕгъдауӕй ӕндӕртӕ кусынц. Та уын дарддӕр дӕр ног хъуыдыйӕдтӕ программӕ йӕхӕдӕг зӕгъдзӕни, мӕнӕ адон ратӕлмац кӕнын. Цӕттӕ дзы вӕййы. Мӕ афтӕ цӕуынц уыцы хъуыдыйӕдтӕ, мӕ дзы бынӕй сырхӕй сырхӕй-иу дзы уыди, стӕй-иу ӕй куы ратӕлмац кодтай, мӕ-иу ныххӕцыдтӕ, ӕрзӕй цӕттӕ у, нӕ? Цӕттӕ у, зӕгъӕм, уӕд-иу кӕрдӕгхуыз цъӕх аци. Ӕри цӕттӕ у, вналӕн ӕм нал и. Афтӕ цӕуынц, мӕ дӕ кӕс фӕнды, мӕ уыди ӕрмӕнӕй ӕртыккаг тӕлмац кӕндзынӕн, ӕмӕ-иу дӕ разӕй чидӕр фӕци, афтӕ дӕр-иу уыди. Афтӕ дӕр Зӕрдӕйы хъыг куыннӕ уыди, нӕ? Цавӕрдӕр планы вӕрдыл уыди? Ну, загътой нын, ӕрзӕгъӕм, йедтӕ чи сты, университеты ахуыргӕнджытӕ, уыдонӕн сӕ хӕс фылдӕр уыди. Ӕз дзы 4500 ратӕлмац кодтон. Цы дзырды? 500? Хъуыдыйӕдтӕ. Хъуыдыйӕдтӕ. Тынг бирӕ. Тынг бирӕ у. Уыди нӕм ахӕм 6000-ӕй уӕлӕмӕ. Уый Нӕ ахуыргӕнджытӕй уыдон раздӕр райдыдтой кусын, ӕнцон куыст нӕу, цӕстытӕ дзы тынг фӕлладысты, фӕлӕ мӕнӕ ноябры, ӕртынӕм ноябрмӕ сӕ хъуамӕ фӕуыдаиккам. Ахӕм хӕс ныл ӕвӕрд уыди. Ӕмӕ фӕстаг мӕйты тагъддӕр куыстам, ӕхсӕв дӕр, ӕмбисӕхсӕвмӕ-иу фӕбадтыстӕм, цӕстӕй дӕр мӕнӕ кӕцдӕр цӕстӕй хорздӕр адӕймаг нал уыдта, тынг фӕлладыстӕм. Иу цалдӕр мӕй мӕхимӕ не рцыдтӕн. Тынг зын куыст у, раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ стыр фӕлтӕрддзинад радта. Мӕнӕн радта стыр фӕлтӕрддзинад. Тынг ӕхсызгон у, фӕлӕ Зауыр дӕр афӕрсӕм нӕ, Юра уымӕ гӕсгӕ ӕнкъард кӕнын райдыдта. Зауыр, ды куыд уӕддӕр ӕрыгон адӕймаг онлайн-проекты саразӕг, афтӕ ма йӕ мӕнӕ махӕн бамбарын кӕ, ӕз ӕй зӕгъӕм бынтон афтӕ хорз не мбарын уыцы Яндекс Яндекс тӕлмацгӕнӕг техникон ӕууӕлтӕ цавӕр сты, куыд арӕзт цӕуы, куыд скуыста, куыд кусы? Зынӕй дзы ницы ис. Мӕнӕ куы мӕм ӕрбадзырдта, ардӕм ӕрбацӕудзӕни, куы базыдтон, проконсультироваться скодтон, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ мын ӕй гыццыл мӕхицӕн дӕр бамбарын кодтой. Уый уыдис, кӕцӕй райдыдта, уый зӕгъон нӕ. Уыдис паддзахадон программӕ ирон адӕмы националон ӕмӕ культурон райрӕзт. Уыдис, хъуамӕ цыдаид дыууын фыццӕгӕм азӕй дыууын фӕндзӕм азмӕты, уӕд дзы цавӕрдӕр ӕрцыдис ӕмӕ уӕд Миннац бафӕдзӕхстой Ирон Федерацийӕн, цӕмӕй цы хъуыдытӕ сӕм ис, уыдон зӕгъой. Уӕд АТС, мӕнӕ национальные виды спорта, мультфильмтӕ ӕмӕ Яндекс переводчикы кой дӕр дзы цыдис. Мӕ дзы хца сӕвӕрдтой, сӕвӕрдтой дзы 700 мины. Уый тынг гыццыл уыдис ӕмӕ Ирон Федераци йӕхимӕ уыцы бартӕ нӕ райста ӕмӕ ницы дзы рауайдзӕни, зӕгъгӕ, йӕ куыд зонын, афтӕ. Уый фӕстӕ цӕмӕй абарӕм ӕй, нӕ абарӕм, Чувашийы ис меценат, кӕцы аразы къафеттӕ. Ну, предприниматель, кӕцы аразы къафеттӕ, ӕмӕ йой йе хцатӕй сӕвӕрдта 12 милуаны, цӕмӕй йоцы Яндекс переводчик се взагыл сдзура. Хъӕуы дзы, мӕнӕ куыд загъта Маринӕ, загрузить кӕнын ныхӕстӕ, дзырдбӕстытӕ, хъуыдыйӕдтӕ ӕмӕ хъуамӕ уой милуанмӕ ввахс. Ӕртӕккӕ цы Яндекс переводчик рацыдис ирон ӕвзагыл, уый та у, куыд ӕй зонын, демо-верси. Уым ис сӕдӕйы гыццыл фылдӕр. 100 000-ӕй. 100 000-ӕй гыццыл фылдӕр дзырдбасты, хъуыдыйад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ йой абаргӕ, ома цӕмӕ гӕсгӕ дзурын, Ёсы уый дӕр гыццыл рӕдийын, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ нӕ рӕдийын не зоны, фӕлӕ дзы дыууӕ милуанӕй фылдӕр бахъуыдис ӕхцайӕ, цӕмӕй уыцы 100 000-ӕй фылдӕр ныхас скӕной. Йе афтӕмӕй та хъуамӕ милуанмӕ схӕццӕ уой, нӕ? Милуанмӕ ввахс, цӕмӕй уыцы машинӕ схонӕм, нӕ, искусственный интеллект, уый дӕр сывӕллоны хуызӕн у. Мӕнӕ сывӕллон гыццылерымӕ ног цыдӕр ныхӕстӕ ӕмӕ фыццаг рӕдыдимӕ фӕдзур, уый фӕстӕ ӕнӕрӕдыдӕй фылдӕрӕй-фылдӕр фӕзоны, айдӕр афтӕ кусыд. Цас фылдӕр дзы архайай, цас фылдӕр ныхӕстӕ йын дзы кӕнай, йӕхӕдӕг йӕхи ахуыр кӕны ӕмӕ ӕнӕрӕдыдӕй райдайы дзурын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ 100 000 дзырды, дзырдбасты хъуыдыйады афтӕ загътай, уый мӕнӕ практикон ӕгъдауӕй куыд бӕрӕг уаид? Зӕгъӕм, ирон ӕвзаг ӕппындӕр чи нӕ зоны, уымӕн дзы йӕ бон цавӕр къӕпхӕны онг бахӕццӕ уӕвӕн уаид, цы бамбарид кӕнӕ цы базонид уыцы Яндекс тӕлмацгӕнӕджы фӕрцы. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ салам раттын ӕмӕ дукани кӕм и, мӕнӕ ай та дзул мӕ уый та дон, ӕви ма дзы фылдӕр цыдӕртӕ йӕ бон? Мӕнӕ дӕ бон дзы у текст райсын, цыдӕр хуымӕтӕг текст ныккопировать ӕй кодтай ӕмӕ дын ӕй ратӕлмац кӕны. Цыфӕнды текст дӕр ӕви? Нӕ, нӕ, цы ныхӕстӕ дзы ис, уыдон. Цы ныхӕстӕ дзы нӕй, уыдонмӕ та ӕввахсдӕр цы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕввахсдӕр цы у, уый равдисы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, цас фылдӕр ныхӕстӕ дзы уа, цас фылдӕр хъуыдыйӕдтӕ мӕ йӕхӕдӕг йӕхи ахуыр кӕны, уый бӕрзондджындӕр кӕны. Юра, ӕмӕ нӕ зынаргъ уазджытӕ, тӕккӕ уыцы Яндекс тӕлмацгӕнӕг куыд кусы, уый мах равдисдзысты, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр. Уымӕй размӕ афӕлвӕрдтам уый, ӕмӕ йын уырыссагау текст радтам, куыд нӕ ратӕлмац кодта, уымӕ бакастыстӕм тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ уал мӕ ныртӕккӕ фӕнды сымахӕн, мӕнӕ телевизормӕ кӕстӕн равдисын, нӕхӕдӕг нӕ телеуынады цы ӕрфарст сарӕзтам, йе уый. Ӕмӕ адӕмы бафарстам, графикӕйы хуызы йӕ бафарстам, адӕмы ирон ӕвзагмӕ тексттӕ тӕлмацгӕнгӕйӕ цӕмӕй спайда кӕнут. Ӕмӕ сын ахӕм Уый мӕн абон цы графикӕйы цы рӕнхъытӕ дӕ фарсты проценттӕм гӕсгӕ йӕ банымадтам ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм, цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ райстам, уый ирон-уырыссаг дзырдуатӕй пайда кӕнынц 27%, нӕ кӕй бафарстам, уыдонӕй, онлайн дзырдуатӕй, ома интернеты 29%, Яндекс тӕлмацгӕнӕгӕй Марина, мӕнӕ сымах цӕуыл фӕкуыстат, уымӕй ӕрмӕстдӕр уал 10%, ӕвӕццӕгӕн мӕ ног фӕрӕз кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Ер никуы мӕ бахъуыди тӕлмац кӕнын уырыссагӕй иронмӕ та нын дзуапп радтой 41% нӕ адӕмӕй кӕй ӕрфарст кӕй ӕхсӕн сарӕзтам, уыдонӕй. Ӕмӕ ома уый у дзурӕг 41% ӕппындӕр тӕлмац кӕнын нӕ фӕхъӕуы, мӕн ме взаг зонынц, мӕнӕн уый ӕхсызгон уыди. Фӕлӕ уӕртӕ чиныгӕй 27% куыд уынут уӕхӕдӕг афтӕ. Яндекс тӕлмацгӕнӕгӕй нырма уал 10% йеддӕмӕ пайда нӕма кӕнынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куы апарахат уа Ерусы фӕрӕз ӕмӕ ресурс дӕр ӕй схонӕм, уӕд уыцы хъуыддаг уыдзӕни фылдӕр. Стӕй ма мӕ цы фӕндид? Стӕй бахатыр кӕн, Людӕ, хуымӕтӕджы нӕ загътон, уӕ ныфс ма асӕтта, зӕгъгӕ. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ нырма, ӕвӕццӕгӕн, афӕдз дыууӕ кӕнӕ ноджы фылдӕр уыдзысты ӕппӕты къаддӕртӕ Яндекс тӕлмацгӕнӕгӕн. Ӕмӕ уый уӕ. Уӕ разӕнгарддзинад уын нӕ фӕцудын кӕндзӕни, уӕддӕр никӕй хъӕуы, ничи дзы пайда кӕны, зӕгъгӕ, стыр ӕвзӕгтӕ ӕмӕ егъау ӕвзӕгтимӕ нӕ стох кӕндзыстӕм уӕддӕр, зӕгъгӕ. Хорз уый у, ӕмӕ кӕй фӕзынди ацы Яндекс переводчик тӕлмацгӕнӕг. Ӕз ӕз дзы бакуыстон, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр нӕ бафедтон. Нӕма йӕ федтон, мӕ бон ӕм бахауын нӕу. Фӕлӕ зонын ахӕм уырыссаг сывӕллӕттӕ. Раздӕр-иу сын тӕлмац кодтон, сӕ ныййарджытӕ-иу мӕм ӕрбадзырдтой, фӕлӕ мӕм ныр нал дзурынц. Бацӕуынц Яндекс, ахӕм, бацӕуынц Яндекс переводчик тӕлмацгӕнӕгмӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг дзы ратӕлмац кӕнынц. Мӕ афтӕмӕй базыдтон, кӕй скуыста, уый. Мӕ мын тынг ӕхсызгон уыди. Нӕ ныфс та нӕ сӕтты, уымӕн ме мах зонӕм. Цалдӕр хайӕ конд у ацы Яндекс переводчикы хъуыддаг. Ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй къуылымпы баййӕфта. Мӕ уый ницы кӕны. Кӕд фӕзынид, Хуыцау зӕгъӕд мӕ фӕзынӕд уыцы фӕрӕзтӕ. Мӕ та фӕстӕдӕр бакусдзыстӕм. Люда, кӕд гӕнӕн уӕд ма мӕ фарст фӕбӕлвырддӕр кӕнон. Уӕвгӕ йӕ дӕхӕдӕг расайдтай ныртӕккӕ, Маринӕ. Афтӕ зӕгъыс, сывӕллӕттӕ ныр сӕхӕдӕг бахизынц ӕмӕ хӕйттӕй тӕлмац кӕнынц. Ахуырады хӕрзхъӕддзинадӕн уый Уырыссаг, уыдон сты, иу дзы хъазахъаг у. Ӕмӕ йӕ мадӕн афтӕ загъта иу хатт, ӕз дам ирон дӕн. Ӕмӕ йын йӕ мад, какой ты осетин, ты же казак. Мӕ йӕ тынг фӕнды базонын ирон ӕвзаг, цӕмӕй дам Ирыстоны цӕры ӕмӕ цы фӕсивӕд уыдзӕни алыфарс, уыдонимӕ цӕмӕй мбара, цӕуыл дзурынц, ахӕм дзӕбӕх лӕппутӕй. Раст цыма цыдӕр ӕндӕр планетӕйы хъусӕм ныртӕккӕ уыцы хабӕрттӕ, ахӕм цыдӕртӕ. Зӕгъды дӕхӕдӕг бацыдтӕ Яндекс тӕлмацгӕнӕгмӕ? Иу хатт ӕрмӕстдӕр нӕ фӕсайдзӕн ӕз-иу Яндекс переводчик хорз уымӕй ома дзы ӕнӕхъӕн хъуыдыйад дӕр ис ныффыссын, текст дӕр ис бафтауӕн. Стӕй онлайн переводчикмӕ бахызтӕн, ахӕм бур кӕд ӕй исти федта, уӕд уым та ӕрмӕстдӕр иу ныхас ныффыста, иу ныхас рагӕпп кодта дыгуронау, иронау. Ма дзы синтезатор дӕр ис уым. Ома йыл ныххӕцт ӕмӕ дын ӕй зӕгъгӕ дӕр кӕндзӕнис. Ацы Яндекс переводчикы дӕр вӕййы синтезатор, ӕрӕй ӕз куыд зонын, афтӕ. Ӕмӕ ууыл дӕр ма хицӕн куыст хъӕудзӕнис бакӕнын, цӕмӕй йӕ произношени дӕр хорз уа. Мӕнӕ Фӕлӕ зӕгъынц, иронау нӕма фӕзынди. Нӕма фӕзынди, ома уый кой кӕнын, ууыл дӕр бакусын хъӕудзӕнис. Фӕлӕ мӕнӕ искусственный интеллекты тыххӕй ма гыццыл цыдӕр зӕгъон, цӕмӕй йӕ куыд ӕй зӕгъ, ӕрыгӕттӕ хуыздӕр бамбарой, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ, мӕнӕ хъазт уыдис компьютерты GTA San Andreas, зӕгъгӕ. Эриом дӕр уыцы рӕстӕджы фысти уыдис Вастед, ме уырыссагау куы скодтой, уӕд уыцы машинӕ искусственный интеллектӕй схонӕм, ве машинӕ схонӕм, уый-иу дзы ныффыста потраченное. Рӕстӕг куы рацыдис, уӕд та йӕ локализовать скодтой, ӕмӕ дзы куыд ӕмбӕлы, ахӕм фыст фӕзындис. Уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ иу бон телеграм-каналы канал федтон, дыгуронау нӕ зонын дзурын, фӕлӕ заргут, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ раздзургӕ. Ӕмӕ дзы зар, о, ӕмӕ дзы ахӕм кӕд ӕй фенмай уый телеграм, дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн. Алыхуызон стильты, музыкӕйы стильты нӕ, ӕрмӕнӕ фразӕ райсӕм, ӕз некӕмӕй тӕрсун, иннӕ Хуыцауӕй тӕрсын. Иомӕй зарӕг сарӕзта искусственный интеллект йӕхӕдӕг, кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ, цыдӕр ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ дзы зарӕг сарӕзта. Уымӕ байхъусын дӕр хъӕуы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Нырма бирӕ чидӕртӕ нӕ федта, фӕлӕ ома цӕмӕ гӕсгӕ дзурын, размӕ цӕуы уыцы искусственный интеллект Рекламӕйы минут дӕр нӕм уыди, нӕ? Фӕлӕ о, рекламӕмӕ дӕр та бахӕццӕ уыдзыстӕм, йӕ минут дӕр уыди, фӕлӕ йер ацы хъуыддаг ахадгӕ кӕй у, нӕ, уый парахат кӕнын райдыдта ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сымах байхъусат ирон ӕвзаджы нымӕцы нымӕцон рӕзты центры разамонӕг Бӕззаты Зураб, уый та саргъ скодта ацы хъуыддагӕн та байхъусӕм ӕм. Ӕрмӕст Яндекс дӕр нӕ, фӕлӕ Google-ы дӕр иннӕ тӕлмацгӕнӕнты пайдайы уый мидӕг ма нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ фылдӕр информаци абоны бон исынц смартфонтӕй, интернетӕй. Сос фылдӕр уа интернет ирон ӕвзагыл интерфейстӕ ӕмӕ иннӕ алы хабӕрттӕ, уас хуыздӕр. Уас ирон ӕвзагӕн уыдженис йӕ сорды бонтӕ фылдӕр, созӕгъӕтмӕ ӕнусӕй-ӕнусмӕ сӕуа йӕ райрӕзт. Абоны бон ӕрцыдис стыр куыст. Уый нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгы тӕрхонӕй, Сергей Меняйлойы тӕрхонӕй мӕ националон хъуыддӕгты министрад, министр Багиев Аланы тыхтӕй ӕрцыдис ацы стыр куыст. Ӕххуыс сын кодта Цифровая Алания, кӕцы ӕртымбыл кодта къорд. Ирон ӕвзагы иртасгӕнджытӕй, ирон ахуыргӕнджытӕй, ирон ӕвзагы ахуыргӕнджытӕй, ирон театры актертӕй. Мӕ уыдон бакуыстой ацы стыр куыст. Фӕлӕ цыдӕриддӕр куыст ӕрцыди, уый у нӕма йӕ дӕсӕм хай. Арызт сыкъомарсауылмӕ гӕсгӕ. Мӕ срӕдыдтай, уыдон дӕр уырдигӕй сайынч. Мӕ кӕд хъуыдыйӕдтӕ хъӕуы милуанмӕ ввахс, уӕд абон сты 100 000-ӕй гыццыл фылдӕр. Мӕ ацы куыст хъӕуы дарддӕр кӕнын, ацы куысты хъӕуы тыхтӕ баиу кӕнын. Хицауадӕн дӕр йӕ бон сӕ уый аразы. Фыццаг къахсӕф арӕзт ӕрцыди. Иннӕ дарддӕр хъӕуы хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнын. Ауыл куы лӕууа, уӕд зыныджыни, дарддӕр ыл хъӕуы кусын. Мӕ йӕ нӕмӕнгӕй та аразинаг цы у, уый у синтезатор речи кӕй фӕхонынц ӕви. Цӕмӕй ирон ӕвзаг асӕнӕй рацыд зона мӕ жура. Цӕмӕй тӕлмац кӕна потоковы видео кӕй хонынц, уый тӕлмац кӕнын нӕ бон уа. Уӕд алы видеойӕн дӕр ис гӕнӕн кӕсын иронау, фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн мультфильмтӕм кӕсын ирон ӕвзагыл, ма уымӕй дарддӕр алы видеомӕ дӕр. Дзурӕм ыл абондӕргъы Яндекс тӕлмацгӕнӕг скуыста, фӕлӕ уын ӕй ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй чи нӕма федта ӕмӕ дзы чи нӕма спайда кодта, уыдонӕн фадат уыдзӕни, куыд кусы, йе уый фенын. О, хорзӕхӕй нӕ режиссертӕ равдисут ма нын. Мах нӕхӕдӕг ныффыстам нӕ текст уырыссагау, ӕмӕ нӕ фӕндыди бафӕндын базонын, цымӕ йӕ иронмӕ куыд ратӕлмац кӕндзӕни. Ӕртӕй уынут тексты цы фыссы уый, в этом году Северная Осетия отмечает присоединение к России. Уыцы текст нын дзы уыди, куыд мыхуыр кодтам, афтӕ фыста. Кӕсма, сайын дӕр нӕ ком. О, стӕй уӕртӕ куыд тӕлмац кӕны, уый дӕр уынӕм. Ацы аз Цӕгат Ирыстон бӕрӕг кӕны Уӕрӕсеимӕ баиуы ӕмӕ ӕмӕ республикӕйы автономийы 100 азы бон. Кӕмдӕр цыдӕр рӕдыдтытӕ стилистикон, афтӕ йӕ ирон ӕвзаг бынтон хорз чи зоны, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, иннӕ фӕрсы «Здравствуйте, меня зовут Сергей, как мне пройти в Национальную научную библиотеку на набережной?» Уыцы текст хъуыды кӕнӕм, нӕ уый куыд уыди, уый. Куыд ӕй ратӕлмац кодта? О, бон хорз, мӕ ном Сергей, Донбылгӕрон национ библиотекӕмӕ куыд ацӕуын? Гыццыл дзы рӕдыди. Ну, куыд фӕзӕгъынц, ӕппыннӕй бӕсты уӕддӕр. Ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакӕндзӕн, йе зӕгъӕм. Хъӕугӕрон на окраине села, уырты. О, уый раст. Стӕй ма цы фӕнысан кӕнын хъӕуы, хъуыдыйӕдтӕ гыццыл къуылымпытимӕ тӕлмац кодта. Ирмӕ нӕ хицӕн дзырдтӕ чи сты, уыдон та-иу хуыздӕр, уыдон та хуыздӕр тӕлмац кӕны, бӕлвырддӕр. Уырты хъӕугӕрон бирӕ сывӕллонджын ныййарӕг та нын дарддӕр цы загътаид, нӕ йӕ ратӕлмац кодта иу дзырдӕй. Нӕ йӕ бауырныдта, ахӕмтӕ дӕр ма вӕййы. Уый бирӕ баззади. Уыртӕ нӕниздзинад хъахъхъӕнынад та нӕ бауӕндыди. Барын даргъ дзырдатӕ ӕмӕ уый дӕр нӕ ратӕлмац кодта. Аходӕн нын ратӕлмац кодта. Кӕсыс? Ацы дзырд дӕр ратӕлмац кодта, уый дӕр раст рауади. Уӕдӕ ай дӕр святые места сыгъдӕг бынӕттӕ, уый дӕр уым дӕр нӕ фӕрыдыди. Е ахӕм хӕслӕвӕрдмӕ йын ахӕм фӕлварӕн акодтам, Яндекс тӕлмацгӕнӕгӕн ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй йын бирӕ фӕрӕстмӕ бирӕтӕ. Мӕ куыд загътой, нӕ уый нӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр дзырдтой, мӕ загътой, рӕдыдтыты дам дзы бирӕ бирӕ вӕййы, цавӕрдӕр худӕджы скриншоттӕ дӕр ма нын ӕрбарвыстой, кӕмдӕр Хуыцауимӕ баст цавӕрдӕр дзырдбаст ӕмӕ хъуыдыйад ӕмӕ йӕ меценат рахуыдта, йӕ ахӕм хабӕрттӕ дзы бирӕ и. Ӕмӕ Зауыр дӕ афтӕ зӕгъыс, цас дзы фылдӕр дзырдтӕ уа, уыйбӕрц уыцы рӕдыдтытӕ тагъддӕр ацӕудзысты? Тагъддӕр. О. Нӕ зӕгъын, цӕмӕй мӕнӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ куса, уый тыххӕй дзы милуанмӕ ввахс хъуамӕ дзырдбӕстытӕ уа, хъуыдыйӕдтӕм афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ дзы 100 000, нырма 100 000-ӕй чысыл фылдӕр имӕ уыдӕр Цалдӕр хайы хъуамӕ уыдаид ацы куыст, цалдӕр хайы ӕмӕ мӕнӕ ковиды рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр баййӕфта. Мӕ иу хай йеддӕмӕ дзы нӕ фестӕм ацы, хъыгагӕн, иу хай дзы фестӕм ацы куыстӕй. Стыр куыст бакодтам, хо, фӕлӕ йӕ кӕронмӕ нӕ фестӕм. Ныр иннӕ хӕйттӕ фыццагӕй зындӕр уыдзысты, ӕви нӕ уыдон та ӕндӕр ныхӕстӕ Нӕма йӕ зонӕм, нӕма нын ӕй загътой, куыд уыдзӕн, уый. Куы нӕм фӕсидой. Рагацау бӕрӕггӕнӕнтӕй уӕхи хизут нырма, нӕ? Нӕма нын загътой. Мама, ӕнӕуый ӕмкусджытӕ хъӕуы ӕмцӕдисонтӕ, цӕмӕй цас фылдӕр уат, уыйбӕрц тагъддӕр ацӕудзӕни куыст. Ӕви фаг стут, чи стут, уыдон? Алхатт уый раст нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ хӕрзхъӕд алчи нӕ кусы, ӕвӕццӕгӕн. Уыди дзы ахӕмтӕ, ӕмӕ тынг бирӕ бакуыстой. Уыди дзы ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕхи нӕ уардтой, ахӕмтӕ дӕр дзы уыди. Чи зоны, чидӕр хуыздӕр зоны иронау тӕлмац кӕнын, кӕмӕндӕр йӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр у, мӕ уымӕ гӕсгӕ. Зӕрдӕ сыл нӕ худы. Арина Зауыр, мӕнмӕ гӕсгӕ абон мӕнӕ мӕ амонӕгӕн йӕ зӕрдӕ цыдӕр ирдӕбон чысыл раздӕр мидхъуыддӕгтӕм тырныдта, ныр та тӕлмацгӕнджытӕм. Дарддӕр та цы, кафынмӕ, зарынмӕ? Рӕстӕг йӕхи амондзӕни. Хорз. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Аныхас ма кӕниккам нӕ фарстыты ӕрдӕг уын нӕма радтам, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕ уымӕн нырма фадат дӕр уыдзӕн ӕмӕ уавӕртӕ ӕмӕ ма ног хабӕрттӕ дӕр. Ему стыр бузныг. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг. Реклама. Реклама. Уӕрӕсейаг баянисттӕ сӕвӕрдтой ног дунеон рекорд равдыст форум «Россия-йы». 400 музыканты иумӕ ацагътой Уӕрӕсейы гимн. Баянисттӕ, аккордеонисттӕ ацыдысты ВДНХ-йы сӕйраг аллеяйы. Йӕ архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы мадзал сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Иу ран уыйбӕрц музыканты никуы федтам, стӕй ахӕм егъау акцийы никуы архайдтам, зӕгъгӕ, загътой. Ӕмӕ дзы чи ацагъта, уыдонӕй йӕ банымадтой стыр ӕнтыстдзинадыл. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ӕппӕтуӕрӕсейон равдыст арӕзт цӕуы нӕ бӕстӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2021 азӕй цыппӕрӕм ноябрӕй. Сыхгӕндзысты йӕ къуырисӕры ӕстӕм июлы. Равдыст форумы архайдтой нӕ республикӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр. Ахӕм мадзал ма искуы куы уа, уӕд ӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ ацӕуой Ӕрӕфы районы музыканттӕ, Юра. Ӕрӕфы районы музыканттӕ сӕм иннӕтӕ дын цы кодтой? Ӕппындӕр ницы, фӕлӕ Ӕрӕфы районӕн кусӕнгӕрзтӕ радтой паддзахадон программӕ «Культурӕйы рӕзтмӕ» гӕсгӕ. Ныр сӕм фӕзынди 13 далафӕндыры компьютертӕ ӕмӕ ма ӕндӕр техникӕ. Уӕдӕ уыцы хабӕрттӕ районы культурон цардыл куыд фӕзындзысты, уый тыххӕй та аныхас кӕндзыстӕм Ӕрӕфы районы культурӕйы галуаны сӕргълӕууӕг Махъоты Алыксандримӕ. Алыксандр, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Цалынмӕ далафӕндыртӕм нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон загътам, Мӕскуыйы ВДНХ-йы ацыдысты 400 баянисты. Фӕлӕ мах зонӕм ӕмӕ дыууадӕсӕм июны мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы цы флешмоб сарӕзтой ирон фӕндырӕй цӕгъдынӕй, уым Ӕрӕфы район дӕр тынг хорз дӕр ма архайдта. Уыдонӕй ӕвзӕрдӕр ницӕмӕй уыдысты нӕ фӕндырдзӕхсӕг дӕр. Фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, цавӕр къорд у тыхджындӕр Ӕрӕфы районы культурӕйы галуаны? Кӕсы тыхджындӕрӕй, зӕгъгӕ, йе зын зӕгъӕн ӕй. Уымӕн ӕма еугурӕйдӕр хъӕбӕр зӕрдиагӕй архайунцӕ, ма си мӕнӕ уӕлдай кедӕр раппӕлун, зӕгъгӕ. Уотӕ нӕ, фал еугурӕйдӕр аллихузи къуӕрттӕ си ес, ма зӕрдиагӕй архайунцӕ. Фӕндурдзӕгъдӕгӕй мӕнӕ дала фӕндуртӕй струнный оркестр ке хонунцӕ, доултӕй театр, никкидӕр ма уӕхӕн етӕ си ес, ма зӕрдиагӕй архайунцӕ. Ирон ног 13 далафӕндыры балӕвар кодтой. Уымӕй размӕ уым нӕ уыди далафӕндыртӕ? Цӕмӕн нӕ хъӕбӕр берӕ си ес, фал далафӕндур ка е фӕстаг рӕстӕги раздӕр балалайкӕбӕл цӕгъдиуонцӕ. Нур ба далафӕндур ка уомӕ раздахтонцӕ се ргом, ма фулдӕр ма нӕмӕ хеуӕхӕн къуӕрттӕ ес далафӕндурӕй ка цӕгъдуй Лешкене, Толдзгуни, Шекери, Чукулай, удта ма иннетӕ дӕр сӕ нифс хӕссунцӕ кусун цӕбӕл архайунцӕ, цӕбӕл цӕгъдунцӕ. Вот ма си уодзӕй ма си адтӕй, фал фаре анзи дӕр паддзахадӕ саккаг кодта машин. Ман ӕхцай фӕрӕзнитӕ лӕвӕрд ӕрцудӕй, ма фарӕ дӕр цидӕртӕ балхӕдтонцӕ, ачи анз дӕр фондсӕди фӕндзай соми райстан, ма дӕр ӕркастан, уомӕн ӕма хъӕбӕрдӕр цӕбӕл тухстӕнцӕ. Ес ма си гъӕуагӕ гъуддӕгтӕ. Фал бал фиццагидӕр кӕмӕн еуой ма сӕ равардтан, ечи къуартӕ кӕми зӕрдиагӕй кӕми архайунцӕ, еуӕхӕн клубтӕн. Алыксандр афтӕ зӕгъыс, архайӕм, кусӕм, уӕдӕ цавӕрдӕр равдыстыты дӕр уӕхи равдисут, фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ та куыд арӕх фенынц, мӕ ном чи кусы, мӕ чи цӕгъды, мӕ чи кафы, уыдоны? Сӕ хӕдзӕртты нӕ асцедӕй. Мӕ бон зӕгъунӕй ма хъӕбӕр арӕх нӕ инунцӕ, уой туххӕн ӕма анзи райдайӕнӕй ку райдайӕн, е уӕд уӕхӕн бӕрӕгбон нӕма адтӕй къӕлиндармӕ ку ркӕсӕн, уӕд сорх уа ма уа бӕрӕгбон, уӕд алли бӕрӕгбони дӕр мах адӕн архайунцӕ. Райони пълан фӕккӕнунцӕ, куститӕн хеуочи райсунцӕ ма мӕнӕ ахуради хаййадӕ, иннӕ общественные организаци ке хонун, ветерантӕ, хестӕр адӕн, социалон ӕнхусади хаййади организацитӕ ка ес, пенсионный фонд, еумӕ дӕр еумӕйагӕй фӕккӕнӕн зонетӕ ачанз еугурӕй дӕр год семьи указом президента. Нӕ ма еуми дӕр фиццаг бон адтӕй старт лӕвӕрд ӕрцудӕй райони сӕргълӕууӕг ӕрбацудӕй ма еуми дӕр адтӕнцӕ дӕнцӕнӕн ке дарунцӕ, уӕхӕн бийнонтӕ, къуар бийнонти ӕрбахудтонцӕ машин концерт дӕр. Еудта ку зӕгъун, алли бӕрӕгбон дӕр фӕууй фадат, мӕнӕ хенур исон дӕр нӕмӕ уодзӕй зонетӕй Саданжи бӕрӕгбон, Саданжи ке бӕрӕгбон кӕндзӕй Иристон горӕти дӕр зонун ес концерттӕ, фал махмӕ дӕр Парк Победы ке хонунцӕ, уоми уодзӕнӕй исон 16 сахаттебӕл мастер-класс, уоми равдесдзӕнцӕ сӕ дӕсниджийнадӕ, иннетӕн ӕй фӕйнун кӕндзӕнцӕ, ӕхсӕз сахаттебӕл башӕн уодзӕнӕй концерт, мӕхе уордӕмӕ адӕн хунд ӕрцӕунцӕ. Мӕн уой разӕй чи бӕрӕггӕнӕн адтӕй, уоми дӕр фӕстаг рӕстӕгӕй еу ӕртӕ хатти Хечи парк кай, уоми ӕрдзӕбӕл адӕн ма еуми фулдӕр дӕр ма ӕрӕмбурд унцӕ, е цӕмӕдессаг кӕсуй, цӕмӕдессаг. Ма цӕй ахуртӕ уыдзысты, нӕ бамбӕрстам, 16 сахатыл цӕй ахуыр Мастер-класс ке фӕххонунцӕ, чидӕртӕ си мӕнӕ дӕсниадӕ хуйунӕй, чидӕр куклатӕ кӕнунцӕ, ӕндӕр гъуддӕгтӕ. Ма хеуонисӕн ӕвдесдзӕнцӕ нӕ косгутӕ уӕхӕн архайгутӕ дӕр нӕмӕ ес, уӕхӕн дӕсниадӕ кӕмӕ ес, етӕ ма сӕ сӕхе къохтӕ енур фӕккӕнунцӕ мӕнӕ нӕ театрӕн дӕр сцени чи фӕгъгъӕуй, уой сӕхуӕдтӕ етӕ сӕ къохӕй дӕсни ӕнцӕ ма аразунцӕ, искӕнунцӕ чи фӕгъгъӕуй, уой. Ернауый артисттӕ сты, чидӕриддӕр уым сӕ уыдон, ортӕ сӕ кары алыхуызон у, сывӕллӕттӕ дӕр уымӕ, хистӕр кары адӕм дӕр уым и. Фӕлӕ артисттӕн ахсджиаг вӕййы, цӕмӕй канд районы ӕмӕ иу хъӕуӕй иннӕ нӕ, фӕлӕ дарддӕр дӕр цӕуой сӕ дӕсниад ӕвдисынмӕ. Сымахӕн уӕ районы культурӕйы кусджытӕ ӕмӕ артисттӕ кӕдӕмыты ацӕуынц, сӕ географи кӕдӕм ӕххӕссы? Мӕнӕ тугъди рӕстӕги еу минкъий гъуддӕгтӕ ка етӕ фӕмминкъийдӕр ӕнцӕ, фӕрӕзнитӕ дӕр уоййасӕ нӕбал ӕнцӕ, фал уӕддӕр архайӕн, цӕмӕй уӕлдайдӕр мӕнӕ кӕстӕр сувӕллӕнттӕ ка уони цӕмӕй разӕнгард кӕнай ӕдӕснидзийнадӕ ин ку неке фӕййа ниййергутӕ, ӕмкъласонтӕ ке хӕццӕ ахур кӕнуй, синхон етӕ имӕ фӕккӕсунцӕ, фал е идарддӕр дӕр ескумӕ цӕунцӕ ма, зӕгъгӕ, Раздӕр дӕр цӕуонцӕ Надежда Бабкина ка е байагоридӕ, мӕнӕ доулиститӕ сувӕллӕнттӕ ка уони сӕрмагондӕй иссӕуй хунди гӕгъӕди ӕрбанӕмӕ цотӕ мӕнӕ хеуӕхӕн гъуддаг зарунмӕ, кафунмӕ. Ӕрӕги нур фӕстагдӕр ма адтӕй ӕригон ӕригон сувӕллӕнттӕ берӕ цӕбӕл нӕма цӕуй кафгути къуармӕ ка цӕуй, уони байагурдтонцӕ. Мӕнӕ Цӕцӕни город Аргун, уоми си адтӕй международный фестиваль кафгутӕ. Ӕма ӕз куд ӕнгъӕлмӕ кастӕн, хеутӕ хуарз сӕхе равдистонцӕ, цӕбӕл берӕ нӕма цӕуй, уӕддӕр ма исӕнаккаг кодтонцӕ фиццаг къӕпхӕни диплом ӕрбаластонцӕ ма никкидӕр ма зӕрдиагӕй дӕр архайунцӕ, сӕ нифс фӕффедардӕр ӕй. Алыксандр, хъусын дӕм, афтӕ куыддӕр зӕрдӕрайгӕ дзурыс, ныртӕккӕ уӕ къухы цы фӕсивӕд ис, уыдоны. Дӕхи никуы бафӕндыди уым бацархайын, мӕнӕ ныртӕккӕ се хсӕн дӕ курдиат исты курдиат равдисын? Тыххӕй се хсӕн нӕ балӕудтӕ? Ӕз ӕрӕги райдыдтон мӕнӕ ачы культурӕ галауан кӕй у сӕргъы, ма мӕнӕ вот Нӕ ма дӕ сахуыр кодтой? Уымӕ цӕмӕ равзӕрстан Уӕртӕ раздӕри рӕстӕги адӕймагӕн фулдӕр рӕстӕг ку адтӕй, ӕригондӕр ку адтӕй, ирон театр нӕма адтӕй, ма уоми архайдтон, мӕнӕ заргути, ирон заргути къуар ка уоми архайдтон, агитбригадӕ ке хонунцӕ. Уордӕмӕ дӕр ма уомӕ гӕсгӕ ба фӕццӕунцӕ. Наугӕй мӕ зӕрди рӕфтудӕй. Федтай, ӕз ма ма цымыдисаг касти. Мах та хъуыды кӕнӕм, куыд РФ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй нӕ, фӕлӕ сфӕлдыстадмӕ де ргом аздӕхтай нӕ дӕ зӕрдӕ тынгдӕр кӕмӕ сцыбӕл вӕййы, кӕцы къорды бацархайынмӕ, стӕй дзы дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы цӕуы? Мӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ цӕуй, уой дзӕлдзӕн. Чи цӕуй, уой нӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ си берӕ гъуддӕгтӕ цӕуй, фал нуртӕккӕ рӕстӕги домӕнтӕ уотӕ рауадӕнцӕ ма мӕнӕ кӕмӕй зӕгъун ирон зартӕ, етӕ раздӕр киунугон ӕма адтӕй, финст нӕма адтӕй, фал мӕнӕ уруссагау зӕгъун устное народное творчество, зар кӕбӕл кодтонцӕ. Адӕни сӕрбӕлтау цард ка равардта, ести лӕгдзийнадӕ ке равдиста, ма мӕнӕ Иристони, Дигоргоми ӕ ном байзадӕй. Е нур уӕртӕ раздӕри хестӕрти зариуонцӕ Дигоргоми Цӕлкости Гуймани зар, кенӕ Хӕмицати Хӕмичи зар. Ма уой цудӕнцӕ. Нуртӕккӕ гъуддаг уотӕ рауадӕй ма ӕййевунцӕ, фал мӕнӕ ачи заргути къаркай. Е мӕ зӕрдӕбӕл ма лӕууй, зӕгъӕн, Рахесварси райони Чикъуарадтӕй Кӕсӕбити Метя, Радони Дзугати Барту, мах райони Дзоблати Хасан, рохсагонтӕ кӕми нцӕ, уоми. Фал Чикъуарадтӕй ма нуртӕккӕ ечи заргути къуар е лӕмӕгъдӕр ӕй айдагъ махмӕ нӕ, фал мӕнӕ нӕ республикӕ кай, уоми дӕр цума иронх бунати Мӕнӕ фулдӕр хъӕбӕр фӕндуй зиндӕр архайӕни ма еуни ӕрбакӕнун. Александр, ма уомӕн аххосаг цӕй мидӕг уыныс, цӕмӕн афтӕ рцыди? Кафын, кафынмӕ зарынмӕ мӕнӕ нырыккон зарджытӕм Ирыстӕгкай ӕмӕ аха сагъӕсибӕл кӕнӕн цӕмӕ утӕй, цӕмӕ рауадӕй, фал енур ӕз мӕхуӕдӕг ку загътон, мӕ заргути къуармӕ ку цудтӕн, уӕд ке хӕццӕ ке фарсмӕ рлӕууинӕ, Уоми адтӕй мӕ фиди карӕнтӕ, мӕ фидӕй хестӕр ка адтӕй, уӕхӕн ахургӕнӕг, инженер, шофер, тракторист. Ма алкедӕр зӕрдиагӕй архайдта ма цудӕнцӕ. Ма уонӕмӕ кӕсгӕ ба кӕстӕртӕ дӕр цудӕнцӕ. Нур ба ечи гъуддаг кай ма хеубӕл сагъӕс кӕнӕн, цӕмӕй е Ӕмӕ ма уыцы уацмыстӕ куыд уыдысты, афтӕ сты, нӕ сӕфт не сты. Зарӕггӕнджытӕ дзы фаг нӕй, ӕви сын чи амона, уыдон? Кӕсын амона уӕхӕнттӕ си ес, фал се ргом и кӕстӕртӕ ка етӕ ма нур уотӕ фӕндуй Нӕ сӕ фӕнды, афтӕ зӕгъинаг дӕ, нӕ сӕ фӕнды мӕ сӕ нӕ хъӕуы ӕви? Се ргоми ма нӕ хатунцӕ, цӕмӕ уин зонун, мӕнӕ иннӕ гъуддӕгтӕ ка хо, иннӕ гъуддӕгтӕ уруссаг зартӕ мӕнӕ интернетмӕ дӕр кӕсунцӕ машинӕвӕди рӕстӕг нӕййес, ечи кай фал мӕнӕ нӕ кафгути къуар кай мӕнӕ ке загътон, Цӕцӕни адтӕнцӕ. Уони разамонӕгӕн загътон, бавзарай си ма раздӕр си мӕнӕ ансамбль ротӕ адтӕй, ансамбль песни и танца. Ма гьӕуай зарцӕ, ма ӕвзарунцӕ и сувӕллӕнтти зӕрдӕмӕ дӕр цӕуй ма уони дӕр бафтауӕн ечи гъуддагбӕл. Мӕйнӕмӕй ма кӕсут ма мӕмӕ та афтӕ кӕсы, уӕддӕр фӕсивӕд йе ргом сындӕггай здахын райдыдта хъӕбатырон зарджытӕм дӕр, фыдӕлтыккон зарджытӕм йе уацамонгӕнӕн. Люда, федтай нӕ дӕ ныхасы разӕй фӕдӕн, фӕлӕ бахатыр куы йӕ баппарай интернетмӕ, уыцы мӕнӕ фӕсивӕд цыдӕр ныззардысты, зӕгъгӕ, уӕд тынг бирӕ йӕм се ргом аздахынц. Мӕн уый тыххӕй ӕз дӕр диссаджы ныхӕстӕ кӕны мӕнмӕ гӕсгӕ абон. Сагъӕсы кӕнӕм мах дӕр, нур хестӕртӕ чи кайы хестӕрти къуар, зӕгъӕн се, Гъуцъунати Батӕрбег дӕсӕмӕ дуйнезӕй анзи косуй заргути, кафгутӕн дӕр амудта, уӕхӕн хестӕртӕ чи ес. Мӕнӕ театри хӕццӕ архайуй Аркъаути Джульеттӕ, е дӕр дууинсӕй анземӕй фулдӕр никкидӕр ма си алли рауӕнтӕ ес. Зӕгъдзӕнӕн уотӕ, дӕс лӕгемӕй фулдӕр хачи бон сувӕллӕнтти хӕццӕ ка косуй, уонӕн ес хӕссунцӕ нӕ республики Цӕгат Иристони, Аланий культури скъохкосгутӕ. Еухан ма ка коса, уӕхӕн исфалса ӕвӕджи никкидӕр ма удта мӕнӕ беретӕ се ргом спортмӕ дӕр раздахтонцӕ. Мӕнӕ нӕмӕ нӕуӕг спорткомплекс фӕззиндтӕй дзюдо дӕр, бокс дӕр, иннӕ гъуддӕгтӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ӕвӕджи Алыксандр, нӕ ныхас кӕронмӕ нӕ уӕддӕр цы фӕндид, ер дзырдӕн зӕгъӕм, дӕхӕдӕг загътай, нӕ ер адӕмон зарӕггӕнджыты къордтӕ мынӕгӕй-мынӕгдӕр кӕнынц районты. Ам Дзӕуджыхъӕуы цыма рӕзгӕ кӕнынц, нӕ, Юра, мӕмӕ гӕсгӕ нӕ рӕдийын. Фӕлӕ районты та сындӕгӕй-сындӕгдӕр кусынц ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр. Ер афтӕ баныхас кӕнӕн и, ӕмӕ зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы иу, дыууӕ ӕрыгон адӕймаджы йе ргом уырдӕм здӕхт кӕмӕн у, уыдоны тыххӕй. Сымах махӕн фехъусын кодтат, ӕмӕ сӕ мах уыдоны кой ракодтам, цӕмӕй иннӕ ӕрыгӕттӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ куыддӕр схӕлӕг уой ӕмӕ уыдоны дӕр бафӕнда уыдоны бафӕзмын, цӕмӕй адон дӕр сӕхиуыл схӕцой, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ӕрыгон адӕймаг йӕхи куы уына ӕмӕ йӕм фӕзмынынӕй куы цӕуа, уӕд уый хъуыддаг хуыздӕр атулын кӕндзӕн. Мӕхиубӕл мӕнӕ кӕстӕртӕ кай, раздзырд фӕццӕунцӕ хестӕрӕй кӕстӕрмӕ ку цудӕй, кӕмидӕр къӕпхӕн ка е фӕццох ӕй. Мӕнӕ куд загътон, ӕз мӕ фидӕй хестӕр ка адтӕй, уони фарсмӕ лӕудтӕн, мӕ фиди карӕнтӕ, мӕхе карӕнтӕ, мӕнӕ минкъий хестӕр ка адтӕй, кенӕ кӕстӕр ка адтӕй, уони хӕццӕ. Ма нур ибӕл сагъӕс кӕнӕн, ма кӕд сувӕллӕнттӕ кай, еунӕй райдайӕн бабӕй ма сӕ ӕрбайвазӕн нӕхирдӕм, цӕмӕй се ргом рахатонцӕ. Мӕнӕ раздӕр хенур мӕнӕ нӕ республики дӕр заргути къорд зонунцӕ Байти Юрик, Марат Никкоти, дӕр райдӕдтонцӕ Чколай. Юрий хъӕбӕр хуарз кафӕг адтӕй, заргӕ дӕр кодта. Александр, ссардзынӕн ахӕм фӕсивӕды? Агурджанса, агурджанса. Нӕ зӕрди ес еуне. Уымӕн нын уӕд фӕхабар кӕ. Баныхас кодтам. Нӕхӕдӕг дӕр да агурдзыстӕм. Нӕ барывӕрд. Хорз, стыр бузныг, Александр, кӕй нӕм сӕмбӕлдтӕ абон уый тыххӕй. Ӕмӕ цыдӕр дзӕбӕх фӕндтӕ сӕ мимӕ уым бантысӕд. Бузныг. Арфӕ уын кӕнын Хуыцауи саразӕд. Бузныг. Рекламӕйы фӕстӕ та фембӕлдзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй. Абонӕй иумӕ дзурӕм. Программӕ йӕ рӕстӕгыл цӕуы дарддӕр. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕны ахадгӕ нымӕцтӕ. Райсом ӕмӕ иннӕ бон та уыдзӕн нӕ республикӕ автономон кӕй сси, уый сӕдӕазы юбилей. Июны уал стыр концертӕй сбӕрӕг кодтам Цӕгат Ирыстон 205 азы размӕ Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу, уыцы бон дӕр. Уый кадӕн Санкт-Петербурджы байгом равдыст «Познавая Осетию». Проектыл бакуыстой ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ Санкт-Петербурджы экспозицийы цы ис фенӕн ӕмӕ йӕм чи цӕуы, уыдӕттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Санкт-Петербурджы ирӕтты диаспорӕйы сӕрдары хӕдивӕг Зампаты Зӕринӕимӕ. Дӕ бон хорз. Бон нӕ, фӕлӕ изӕр. Изӕр хорз, ӕмӕ бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат уӕ передачӕмӕ. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын у радзурын мӕнӕ ахӕм Кӕс ма фӕрсын дӕр ӕй нӕ бахъуыди, Людӕ дзурынмӕ фӕци. Мама бафӕрсут Иугӕр райдыдтай, уӕд дӕ хорзӕхӕй дарддӕр дзур равдысты тыххӕй нӕ мах та сӕйраджы дӕр уый тыххӕй фӕхуыдтам. Уӕддӕр цавӕр у уыцы равдыст, цы дзы ис фенӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уым Бетъырбухы чидӕриддӕр цӕры ирон адӕймаг, алкӕмӕн дӕр уыди тынг ӕхсызгон ахӕм зындгонд, ахӕм стыр стыр выставкӕ кӕй байгом. О, уый тыххӕй ма ахӕм мероприятитӕ, кӕд ӕй афтӕ ис схонӕн, уӕд нӕ бынтон арӕх нӕ вӕййынц. Вӕййынц, уӕддӕр чидӕриддӕр дзы цӕры, уыдон уӕддӕр ирон адӕм сты ӕнувыд кӕрӕдзиуыл ӕмӕ фембырд кӕнынц ӕмӕ алыхуызон куыстытӕ фӕкӕнынц иумӕ. Фӕлӕ мӕн ахӕм стыр мероприяти кӕй рауади, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы бӕрӕгбон ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уыди тынг ӕхсызгон фенын мӕнӕ уыцы ӕрмӕджытӕ, рагон дзаумӕттӕ фенын. Ӕрмӕ мӕхимӕ цы фӕкасти бынтон цымыдисаг, уый уыди, ӕвӕццӕгӕн, дыууадӕстӕнон фӕндыр. Ӕз Уым цӕргӕйӕ цӕуын кафджыты къордмӕ дӕр ӕмӕ ма музыкалон инструментыл дӕр хъазын ӕмӕ уӕлдайдӕр та мӕнӕ дыууадӕстӕнон фӕндыр, уый мӕм уӕлдай аивдӕр кӕсы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ зӕлтӕ сты куыддӕр уӕлдай зынаргъдӕр ӕмӕ сӕм куы фӕхъусыс, уӕд Хъуынар сабады, нӕ? Мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм уыцы нывтӕ, уы равдыст куыд арӕзт цӕуы, уый, цытӕ дзы фенӕн ис, уый. Уый диаспорӕйы хъӕппӕрис уыди, цӕмӕй ахӕм равдыст саразат, уый? Ер куыддӕр ацы афӕдз райдыдта, афтӕ райдыдтам куыддӕр хъуыды кӕнын, куыд ӕй сбӕрӕг кӕнӕм нӕ ацы юбилейон датӕтӕ ӕртӕ сты. Ӕртӕ ӕмӕ горӕт чи у, йӕхӕдӕг Бетъырбух, уыдон дӕр нӕм тынг лӕмбынӕг кӕсынц, мӕ сӕ хъус дарынц. Ӕмӕ мӕнӕ ер нӕ министры хӕдивӕг Олег Куымӕллӕгкаты Олег куы ссыди, уӕд уый дӕр бакуыста ӕмӕ баныхас кодта ер нӕ горӕты паддзахадимӕ ӕмӕ куыддӕр хъӕбӕрдӕр сбӕттӕм нӕ дыууӕ субъекты Ирыстон ӕмӕ Бетъырбухы иумӕ кусӕм ӕмӕ нын ирон культурӕ зоной канд ам нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы мидӕг. Бахатыр кӕ, Йӕ ном Познавая Осетию, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ис цавӕрдӕр бӕлвырд хъуыды ӕвӕрд, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны минӕвӕрттӕ сӕхӕдӕг сӕ фыдыуӕзӕг куыннӕ зондзысты. Сымах фӕнд кодтат ӕндӕр кӕмӕндӕрӕй бацамонын Ирыстон цы у ӕмӕ дзы цы фенын цы ис, уый, ӕви ӕндӕр нысан уыди равдыстӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕтӕн дӕр ӕй бахахх кӕнӕм нӕ культурӕйӕ рӕсугъддӕр ӕвӕццӕгӕн нӕй. Ӕмӕ уыцы иннӕтӕ дӕр ӕй абӕрӕг кодтой равдыст? Нӕ, Уый куы нӕм ӕрбацыдысты. Нӕ сӕ мӕнӕн мӕ бон равзарын нӕу нырма уал. Ӕрыгон фӕсивӕд. Ага, мӕнӕ сӕм лӕмбынӕг дӕр кӕсы. Мӕнӕ мӕ ахуыргӕнӕг Джиоты Хазби. Бирӕ адӕм ӕрбацыди, бадӕн бынӕттӕ дӕр дзы не сфаг алкӕмӕн дӕр. Мӕнӕ уыцы гом куы кодта выставкӕ. Мӕнӕ Еревну Силкин. Уыдон уырыссаг артисттӕ, нӕ? Уыдон уыдысты мӕнӕ комитеты хицау, Дом национальности хицау. хуызӕн нӕу. Иуылдӕр бахахх кодтой, куыд цымыдисаг дзаумӕттӕ нӕмимӕ, куыд рӕсугъд у нӕ культурӕ. Ерыс ӕхсӕнадон мероприятиты арӕх фӕвӕййын. Ӕмӕ алы хатт дӕр Уӕрӕсейы адӕм, Бетъырбухы цӕрджытӕ алы хатт дӕр ӕй бахахх кӕнынц, куыд аив у нӕ культурӕ, нӕ кафт, нӕ дарӕс, нӕ костюмтӕ. Алцыдӕр сӕм кӕсы тынг аив ӕмӕ уый зонын. Ӕмӕ уый тыххӕй ацы выставкӕ кӕй байгом и, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн ма у ноджыдӕр ма уӕлдайдӕр иу куыст, кӕцы бахахх кӕндзӕн нӕ историйы, нӕ культурӕйы хъусгонддзинад. Зарина, ӕрдӕуон дӕхи зӕрдӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыр фӕцыди нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, ӕцӕгӕлон адӕм та-иу арӕхдӕр кӕм афӕстиат сты, цавӕр экспонатты цур? Ердзи уыди дзы цалдӕр адӕймаджы, кӕцытӕ дзырдтой, цы дзы и, цы предметтӕ дзы уыди, уыдонӕн сӕ истори. Мой баззадысты хъусгӕ уыцы историмӕ, куы ну, тынг сӕм Рагон дзаумӕттӕ. О, эр мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕдмӕ та фылдӕр ӕвӕццӕгӕн цымыдисаг фӕкасти мӕнӕ фенын, бакӕсын нывтӕм, къамтӕм. Къамтӕм, кӕцытыл ис мӕнӕ уӕды фӕлтӕр, нӕ нӕ фыдӕлтӕ Рагон къамтӕ? О, о, цы дарӕсы уыдысты, куыд лӕууыдысты, кӕрӕдзимӕ куыд кастысты ӕмӕ йодӕттӕ фенын дӕр уыди тынг цымыдисаг, уымӕ гӕсгӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Зӕгъ-ма, ис уе хсӕнад ахӕм ӕрыгондӕр уӕд, ӕвӕццӕгӕн хистӕртӕй афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ, фӕлӕ ӕрыгӕттӕй бынтондӕр Ирыстоны чи нӕма уыди? Уым чи райгуырди, зӕгъӕм, фӕлӕ Ирыстоны нӕ уыд. Цӕмӕй уым райгуырой мӕ Ирыстонмӕ иу хатт дӕр ма рцӕуой. Нӕй ахӕмтӕ? Нӕй ахӕмтӕ. Уымӕ дард нӕу. Хорз ма фӕсарӕнты нӕ цӕрынц. Уый ис ма нӕм ахӕм адӕм, ӕрыгонтӕ дӕр, кӕцытӕ Ирыстонимӕ сӕм ницы сӕ бӕтты сӕ уарзондзинадӕй уӕлдай. Ома сӕхӕдӕг сты чи уырыссаг, чи украинаг, чи ноджы искуыцӕйдӕр, фӕлӕ афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ирон культурӕмӕ, нӕм нӕ кафджытӕм дӕр цӕуынц, нӕ мероприятитӕм дӕр нын цӕуынц. Хӕрзӕрӕджы базонгӕ дӕн иу чызгимӕ, Саша, зӕгъгӕ, Цховребова. Мӕ йӕ фыд ӕнхъӕлдӕн у Хуссар Ирыстонӕй. Мӕ дзы уый дӕр балӕууыди. Уый тыххӕй мӕ йӕхӕдӕг райгуырди уым, Бетъырбухы. Сырӕзыди, схъомыл и уым, иронау дзурын нӕ зоны, фӕлӕ йӕ фӕнды мӕ уже мӕнӕ сырӕзыди мӕ йӕхи бафӕндыди, афтӕ мӕ Йӕ туг скуыста. О, о, мӕ йӕхӕдӕг ацыди, уым йӕ хӕстӕджытӕм уазӕгуаты. Ты дӕхӕдӕг ам райгуырдтӕ, нӕ? О, да, ам схъомыл дӕн, ахуыр кӕнын ацыдтӕн. Ер, зӕгъӕм, Бетъырбухмӕ ног чи ӕрбафты ардыгӕй Ирыстонӕй, уыдоны се ппӕты тыххӕй дӕр фӕзонут? Йӕхи чи равдисы, мӕ йӕхи ссарын чи уадзы. Сӕ фылдӕр ахӕм сты, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах, мӕнӕ ӕз, ме мбӕлттӕ, мӕ карӕн, мӕ карӕн ӕрыгон адӕм, ууыл фӕкусӕм ӕмӕ алы аз сентябрь, октябрь афтӕ скӕнӕм, бакусӕм ӕмӕ скӕнӕм стыр мероприяти. Фарон нӕм ӕрбамбӕлди, фарон нӕ фӕлӕ нӕм ӕрбамбырди сӕдӕйӕ фылдӕр, сӕдӕмӕ фӕндзайӕ дӕр ма фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ома зал дӕр нӕ цыдыстӕм афтӕ, уыйас ӕрыгон адӕм нӕм ӕрбамбӕлди, фехъуыстой бирӕ ног цӕсгӕмттӕ федтон, ӕмӕ мын уыди тынг ӕхсызгон. Люда, мӕ цъӕхбыл схаудзӕн, куы нӕ бафӕрсон Заринӕйы уӕддӕр. Афтӕ цӕмӕ загътай, йӕхи дам чи равдисы мӕ йӕхи Уый тыххӕй ма абон дӕр ма мӕ бон у афтӕ фембӕлын адӕймагыл, ирон адӕймагыл. патриотыл, мӕн Ирыстон тынг чи уарзы. Ӕмӕ цӕры Бетъырбухы, мӕнӕ гӕнӕнимӕ фондз азы дӕр, ӕхсӕз азы дӕр авд. Фӕлӕ никуы федтон Ермӕты. Ер ӕз Иумӕйаг мадзӕлттӕ нӕ, ома диаспорайы уӕнг нӕу. О, уӕнг дӕр дӕ бон уымӕ ма уай, фӕлӕ мӕнӕ ӕрбамбӕлын ӕмӕ исты мероприятий хай суӕвын алкӕмӕн дӕр цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ. Ну, кӕд нӕ зоны, кӕм цы ран стут, уый. Мӕ уымӕн та цы зӕгъон. Нӕ къордмӕ сӕхи бафыссӕнт, алкуыдӕр гом къордтӕ нӕм и ВКонтакте, сайт дӕр нӕм и Остинское землячество Санкт-Петербурге, мӕ сӕ бон уымӕ. Ну, алкӕмӕн йӕхи аххосӕгтӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕндӕр рӕстӕг нӕ вӕййы, кӕмӕндӕр ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ. Уый, о, уый барӕм. Зӕринӕ, зӕгъ-ма, мӕнӕ ацы равдысты фӕстӕ иугӕр мын ахӕм ӕнтыстджын рауади, мӕ адӕм куыд фӕзӕгъынц, ныххӕррӕтт кодтой йӕ фенынмӕ, уӕд уӕ цӕмӕдӕрты дӕр ма сразӕнгард кодтаид, цӕмӕй дарддӕр дӕр истытӕ равдисат ирон адӕмы тыххӕй. Уыдзӕн ахӕм хъуыддӕгтӕ? Уӕдӕ... Сусӕггаг не сты, уӕд сӕ схъӕр кӕс. О, уӕдӕ, уӕдӕ сӕйӕр... Уӕд та афтӕ, цӕимӕ баст уыдзысты? Нӕ алы мероприяти дӕр цыдӕриддӕр хъуыды кӕнӕм дарддӕр дӕр ма йе дӕр цыдӕриддӕр иннӕ хъуыдыты алцыдӕр бӕтдзыстӕм ӕнӕуый уӕ уыцы юбилейтимӕ. Концерттӕ, творческие вечера. Мӕнӕ йӕ тӕккӕ райсом дӕр нӕм уыдзӕн равдыст Равдыст нӕ, фӕлӕ Тимина Туаевайы кинотӕй иу равдисдзыстӕм. Тиминаимӕ йемӕ связь скӕндзыстӕм уырдыгӕй ардӕм, йемӕ дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ноджы ма чи куыста уыцы кинойыл, уыцы чызг нӕм цӕры Бетъырбухмӕ, уымӕ дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ афтӕ гыццылгай-гыццылгай нӕ культурӕ уӕлахиздӕр кӕндзыстӕм Бетъырбухы. Бабастой сӕ хабӕрттӕ, цы бӕрӕгбӕтты ралӕуд уыдонимӕ. Бузныг, Зӕринӕ. Кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй бон бантысӕд. Бузныг сымахӕн дӕр, бузныг нӕ паддзахадӕн дӕр, Сергей Иванович Меняйло, Министерство по делам национальности, уыдоны хъӕппӕрисӕй дӕр бантысти тынг бирӕ, масс выставкӕ дӕр. Уыдоны ӕххуысӕй дӕр конд ӕрцыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг. Дуда, фӕлӕ кӕд ахӕм хорз хъуыддагыл дзырдтам нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны, уӕд ма йӕм Люда, нӕхи республикӕйы цы бӕрӕгбон уыдзӕн, уый тыххӕй иу цыбыр улӕфтӕн куы бафтауин, куыд зӕгъыс? Ӕнӕмӕнгӕй, Юра. Куыд загътам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон автономон республикӕ кӕй сси, ууыл а дыууӕ боны ӕххӕст кӕны 100 азы. Ӕмӕ уый фӕдыл райсом, 6 июлы, нӕ телекомпанийы Сабырдзинады проспектӕй аразы бӕрӕгбоны комкоммӕ эфир. Фембӕлдзыстӕм цымыдисаг адӕмимӕ, ныхас кӕндзыстӕм республикӕйы рӕзтӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдонимӕ. Бацархайдзыстӕм, цӕмӕй царды иунӕг къабаз дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ ма ныууадзӕм. Экрантӕм уӕ хонӕм райсомы дӕс сахатмӕ. Ныр та уал кӕрон кӕнӕм нӕ абоны равдыстӕн. Хӕрзизӕр ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, ӕнӕниз ут.